pui. Ya, manoe-manoe juri nang. Beubedak-bedak beutôi. Dari sini ni talent. Boleh lipstik-lipstik bacut inong. Pakai bajèe-bajèe mewah bacut, sapreh keu pintoe lakoe. Meunyoe peureulèe meurumpok pahala lom, ié putéh bak jaroe. Meunyoe peureulèe meurumpok pahala, ié putéh. Nyan teugantung, meunyoe lakoe gèt akai, ié putéh hangat. Meunyoe lakoe agak brôk akai bacut, itu uem. Meunyoe lakoe paléh, jampu racôn bacut. Hana bagah meuninggai jih. Nyan ban tanyoe cara tapeumulia. Ureueng agam jak keurija. "Teungku," geukheun lé ureueng agam, "ilôn malèe ku Teungku, buet lôn Teungku kuat kueh-kueh parék. Teungku, ilôn malèe ku Teungku, buet lôn kuat dodos-dodos sawét. Teungku, ilôn malèe ku Teungku, buet lôn kuat boh-boh pupuk gob bak sawét gob." Ayah, Nabi ka lheueh neupeugah, buet nyang paleng gèt, buet nyang ngon jaroe nyoe lagèe nyoe. Lakèe, buet nyang paleng hana gèt, buet nyang paleng hana gèt, nyan, hana gèt. Nyang ék-ék nyan that dua lé. Tapi tanyoe, hai, geutanyoe mita raseuki nyang peunteng beureukat. Kiban tatanda raseuki tanyoe beureukat, rumoh tangga aman-aman saja. Aneuk tajak jok bak peuet jeuet keu aneuk saleh. Itu artinya, walaupun 100 ribèe geubri raseuki di Allah, tapi ngon 100 ribèe nyan beureukat raseuki. Mak, keurija ubé-bé raya, gaji sibuleuen trok 100 juta, aneuk dua boh sagai, saboh keunong narkoba, saboh ipat lam peunjara, peurumoh tukang seulingkuh. Itu artinya ada ketidakberkahan dalam usaha yang kita lakukan. Maka geutanyoe, usaha geutanyoe beubeureukat. Peue mantong beutatem peubuet, nyang peunteng haleue geuridha lé Allah. Ka. Nyang keudua, raseuki geubri lé Allah kareuna tamita. Nyang keulhèe, nyang teurakhir, neubri raseuki lé Allah kareuna tanyoe taat Allah. Kareuna tanyoe akai teuga, kareuna di geutanyoe Teungku tapatéh peurintah Allah, tapeujiôh larangan Allah, maka di geutanyoe geubri raseuki lé Allah. Nyoe biasa keu gurèe-gurèe, lakèe meu'ah, keu ulama-ulama. Neukalon mak ulama-ulama tanyoe di Aceh Barat, di Aceh Barat Daya soe ulama? Aceh neukalon, geuduek-duek ureueng zikir, geuantak lé seudeukah igoe, geuantak lé seudeukah igoe, lakèe meu'ah. Cukup ramé ulama-ulama tanyoe meunan. Nyan takheun teuk, alah ulama nyan hana peue sampur, rumoh ék geupeugah. Nyan Allah nyang bantu. Neukalon ulama, na pernah geuék geucalèk? Ulama, na pernah geujak u blang? Ulama, na pernah geujak u keudè jak mita péng? Na pernah jak peugah-peugah proposal? Pakon ubé-bé raya dayah? Pakon ubé-bé raya rumoh? Karena nyan adalah kelebihan nyang neubri lé Allah. Nyang tanyoe beuyakin. Satu poin. Kak, dari cok iron tiga. Guna nyang teuhayah. Karena biasa watèe meunoe-meunoe nyang trok mak sabe-sabe nyang cok. Neu, nyang duek ngon mak mandum aneuk miet, ngon ayah sidroe tan. Nyang meunyoe jak ngon ayah keunoe, "Dek, dek, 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 mama, dek. Bèk keunoe, bèk keunoe, bèk keunoe, bèk keunoe." Hana peue aneuk miet. Mak-mak ibu inan yue. Hai, geutanyoe geubri raseuki di Allah karena taat kepada Allah. Maka meunyoe peureulèe beumudah raseuki ngon Allah taat. Nyang bèk meunoe ho aneuk muda ka. Hei, jak u sawét pula calo, jak mita péng lam bak sawét pula calo, lakèe meu'ah, tapi seumayang hana, beuet hana, majlis taklim hantom taikot, buet göt hantom taikot, insya Allah harta nyang geubri di Allah hana beureukat. Naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Tameudoa bak Allah, ureueng-ureueng gampông teungoh nyoe beubeureukat raseuki. Amin. Beumudah raseuki, amin. Insya Allah beukaya-kaya, amin. Na mangat jeuet keu ureueng kaya. Makasih, Marji. Hana. Ilôn ka lôn kurasa, hana mangat. Tapi ilôn ka lôn kurasa gasien, man ureueng gasien na mangat. Biasa mantong. Tapi nyang penting, Meunyoe tatem syukur, insya Allah mangat. Yang penting bersyukur di hadapan Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ureueng inong na cinta keu Nabi? Nggak lagèe karu, ya? Ini, ya. Lagèe ayah. Nah, mungkin ini meunan ayah hana karu. Hai ayah watèe ubu jameun karu cit. Nyang rot noe ureueng inong na cinta keu Nabi? Ureueng inong nyang bak teungoh na cinta keu Nabi? Kiban nyoe? Hai Nabi. Nyoe agam nyang meunan peugah haba. Nyoe cara payah peugah haba ni. Seperti ureueng cinta-cinta keu Nabi. Sekarang meninggai, baru peugah lom. Mak ngon ayah sekalian. Mak, cara cinta keu Nabi di geutanyoe na padum-padum boh cara. Nyang peurtama, beuleu-leu tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ijak sidroe aneuk muda bak aneuk inong, neukalon cara ipeugah cinta. Adek, ilôn awet nyoe cit han teungeut wéh malam. Ilôn dek cinta lôn keu droeneuh peunoh that-that. Ilôn nyoe dek ka rindu sabe-sabe keu droe. Neukalon, meusaneut yaitu kata-kata. Bahkan lawét nyoe Teungku, na ureueng peugah cinta ngon puisi, na ureueng peugah cinta dengan sajak-sajak. Tujuannya apa? Menarik perhatian orang yang Bukan di Aceh Barat, di Abdya, di Abdya, di Kecamatan Kuala Batee. Cara peugah haba ngon Nabi, cara seulaweuet ngon Nabi, cara tapeugah cinta ngon Nabi, beubeutôi-beutôi, beuikhlas tapeugah cinta keu Nabi. Pakon? Karena Nabi Muhammad nyan kekasih Allah. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, alaika, salawatullah alaika. Mak, habéh seumayang peugah cinta keu Nabi. Watèe keuneuk éh peugah cinta keu Nabi. Nyoe uroe nyoe lôn kalon meunoe. Ureueng jameun teuingat lôn mak-mak tanyoe jameun, sigohlom keuneuk éh meuseulaweuet ilèe. Beudôh éh meuseulaweuet ilèe. Ureueng jinoe ka watèe keuneuk jak dum ho meuseulaweuet ilèe. Meunyoe uroe nyoe tanyoe sibuk that, pih, nyoe lakèe mak. Jadi kalon uroe nyoe kiban sibuk ureueng ngon HP. Nyoe HP hanco tanyoe nyoe, lakèe mak. Kalon. Nyang apak-apak sibuk ngon HP, di ibu-ibu sibuk ngon HP, di aneuk miet uroe nyoe han item ie meunyo hana HP. Nyoe Teungku, buatan-buatan Yahudi, ipeulalo tanyoe. Seperti kamoe jameun, pakon sunggoh-sunggoh jak beuet? Karena hana TV, hana HP. Meunyoe jinoe pakon han item jak beuet lé aneuk miet, ka lalo ngon HP. Pakon ureueng-ureueng tuha jinoe han item jak beuet lé bak majlis taklim, karena lalo ngon HP. Pakon ureueng inong ka beu-o geujak u meulasah, geujak beuet, karena lalo ngon HP. Nyoe HP nyoe meunyoe tatem nonton Teungku, sabe-sabe ék nonton. Kan? Dumpeue na hinoe. Peureulèe nonton bola na hinoe, peureulèe lagu na hinoe, drama Korea na hinoe. Dan nyoe seumaken canggih laju-laju. Jameun teuingat lôn HP lagèe lôn pakèk nyoe, jameun. SMS ngon peugah haba sagai. Kiban? Jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. Tinggai, tinggai, tinggai. Atau SMS. Jinoe hana lé, karena HP-HP rayeuk nyan. Bubena HP, ka jeuet kalon-kalon ureueng lah. Kiban? Beda, beda. Teungoh meulôn nyoe. Kamoe jameun lôn na cit jatuh-jatuh cinta jameun. Kirém surat jameun. Adinda, aku ingin menyatakan hasrat hatiku kepadamu. Semoga engkau menerima cintaku. Ngon surat, jinoe hana, tinggai ngon HP. Lagi ngapain? Di mana? Aku cinta kepadamu. Neukalon mak pengaruh HP ureueng. Uroe jih mak, watèe meurumpok ngon ureueng inong, tam tatap-tatap wajah ngon ureueng inong, tatap, tuha-tuha lagèe kamoe. Watèe jak sapa-sapa ngon ureueng inong. Meunyoe jinoe hana lé, ya kalon-kalon, sigohlom éh, kalon ayang ilèe. Sigohlom teungeut nyang inong-inong, sigohlom peugah, "Aneuk muda, aneuk muda, hai, ka patéh lôn hana payah cewek-cewek gini." Nyang muda-muda, nyang tuha lanjutkan laju. Nyang inong-inong, Nyang inong-inong hana payah meucowok-cowok. Ikah batat, meurumpok lakoe batat, ka patéh tu. Kah gatai, meurumpok lakoe gatai. Tapi meunyoe kah gét akai, akan meurumpok lakoe gét akai. Meunyoe kah solehah, akan meurumpok lakoe-lakoe nyang solehah. Han mungken kah batat akan meurumpok lakoe soleh, soleh. Pakon? Karena Allah akan geukirém jodoh tanyoe seukufu ngon geutanyoe. Beutôi, Wan? Allah. Nyan cit peuté jomblo tu. Hana payah. Itanyoe meucewek-cewek hana payah, ulôn bak HP han bahagia. Itanyoe di ureueng agam bak lôn tuan. Teungku, kiban takalon ureueng inong na bagah galak, Teungku, putra-putra mantong takalon. Geutanyoe di ureueng inong, Teungku, putra takalon ureueng agam na bagah galak, Teungku. Nyang peurtama, mak, lakée mak. Ureueng agam nyang kalon ureueng inong geupeugah Nabi geukalon geutari. Neumita nyang paleng cantik. Ureueng inong neumita nyang paleng ganteng. Toh ukuran, ukuran droe. Neuwoe rumoh neulheueh droe ilée. Ya Allah. Itam 60%. Meurumpok ngon ureueng inong itam 65%, angkot laju. Itam meurumpok ngon itam, lahé aneuk miet, biru dongker. Itanyoe na boneng dua neuk, meurumpok calon peurumoh boneng lhèe neuk, lanjutkan. Ha, malam main-main peudeueng, tang ting, tang ting, tang ting, tang ting. Teungku, na peureulèe peurumoh tari, peureulèe. Peurumoh tari nyoe cukôp peureulèe, nyoe lakèe mak. Peurumoh tari, teungku dakwah, geuwoe dakwah hék, peurumoh tari. Bapak neujak u sawét, geuwoe, peurumoh tari. Peugawée jak peugawée, iwoe rumoh, peurumoh tari. Ureueng jak u blang, geujak u blang, geuwoe rumoh, peurumoh tari. Maka bèk teulalu teutipu deungon HP. Meunyoe bak HP, cit tari-tari meunan dum. Nyoe takalon bak HP putéh-putéh geude. Watèe meurumpok. Jinoe bèk ilèe bak HP, bak jalan takalon Teungku muka putéh aki i. Takalon muka bak lewat hai putéh geude. Watèe meusilak jaroe bacut. Wah, apa tu? Hai. Ureueng inong nyang ka lheueh meukawen nyoe, nyang peunteng meucantik di rumoh. Ngon kalau tajak bak dakwah kiban tadi. Neueu rumoh. Lagèe mak lampir. Ka teuduek ateueh keurusi nyan. Dikeunong bajèe daster. Bajèe daster ka payeuk-payeuk. Di ôk keuribong. Lam ôk keuribong meunyoe tamong gutèe maté mah jih teubiet lé. Ikheun di gutèe bak ngon ikèe meunyoe tamong lam ôk ka ni nyan maté teubiet lé. Barosa tamong lam ôk ka ni lhèe uroe hana geuteubiet. Payah kupakèk Google Map baru jeuet teubiet. Tapi meunyoe jak bak dakwah, meunyoe jak u Blang Pidie, meunyoe jak keudeh Walu Bili. Meunyoe jak keudeh Walu Bili. Meunyoe jak keudeh Walu Bili. Nyang bajèe daster panyang-panyang jaroe, boh inoe. Nyang bajèe daster panyang-panyang jaroe, boh inoe. Hati. Nyang keudua, mak ngon ayah, meunyoe peureulèe mita meulintèe, mita nyang kaya. Teungku, kamoe teungku inong ipeugah matre, ureueng inong memang harus matre. Pakon? Karena ureueng inong peureulèe beudak. Ureueng inong peureulèe lipstik. Ureueng inong peureulèe jalan-jalan. Hana patéh cit kalon. Ureueng inong asai ka meukrok bah jalan-jalan laju. Asai ka meukrok, nong. Kon habéh paket awak lé, kon. Tamong telepon. Blang Pidie yuk. Nyan langsung beutôi. Nyan langsung meunan, ureueng inong. Ureueng inong asai ka jalan-jalan, bloe bajèe barô, asai ka bloe beudak, ureueng inong asai ka bloe peucah-peucah beulah, ka seunang that ureueng inong. Maka ureueng inong peureulèe matre. Hai, ureueng inong. bersama. Hana berjuang-berjuang bersama ya. Pilih kaya-kaya betul. Maka ka hadam, nak kaya ka keureuja, bèk ka duek kedai kupi, han kaya keunan. 24 jam ngon HP kedai kupi ka balek, kaya tu. Mita mak nyang kaya. Nyang phôn mita nyang can. Nyang keudua mita nyang ka. Nyang keulhèe lakèe meu'ah mita nyang gèt keuturonan. Mita nyang gèt keuturonan. Nah, takalon teupeu aneuk, oh, nyoe aneuk teungku, bèrèh. Nyoe teungku lah, hana bèrèh nyoe. Nyoe aneuk pimpinan dayah, paleng kurang aneuk teungku imum lah. Aneuk teungku sagoe, jadi kalon. Mak, mita nyang gèt keuturonan. Nyang keupeuet, geuyue mita nyang gèt aga. Idaneueng mak, meunyoe lagèe nyoe aneuk droe, na bangga? Beuraya, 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 beuraya. Meunyoe lagèe nyoe aneuk, na bangga? Nyoe lôn tanyong sigoe teuk nyang bak kak bak teungoh. Meunyoe lagèe nyoe meulintèe, na bangga? Mak, meunyoe lagèe nyoe lakoe, na bangga? Meunyoe lagèe jih? Ladôm di ureueng inong watèe kalon lakoe droe geuteugui. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hana geudupat peuduek lakoe. Dikateuduek bak keudè, di ôk luweue, gincu tu'ôt ka gincu nan, rukok hana putôh-putôh bak-bak. Tapike cit kereta apui Belanda lakoe. Hai, mak, meunyoe peureulèe mita nyang teurakhir nyang gèt agama. Sabab ureueng nyoe peugah-peugah, peue tameukawen ngon teungku, tameukawen ngon teungku. Insya Allah, Bun. Teungku di akhir akan dikirim. Nyoe kalon. Sabab na nyang peugah-peugah, tameukawen ngon pegawai negeri, pegawai negeri lakèe meu'ah, sibuleuen 3 juta. P3K sibuleuen 3 juta. Meunyoe teungku dakwah, sibuleuen. Simalam 5 juta. Lakèe meu'ah. Sang inoe lagèe nyan. Jadi meunoe. Ya. Bèk peugah teungku hana masa depan. Sabab uroe nyoe, mak, na peukawen ngon polisi, peukawen ngon teuntra, nyang nyoe jak polisi rumoh, siat ka teurimong laju, polisi. Jak peugah-peugah bak ureueng lom, "Ya, dalam polisi." Nyang nyoe jak teuntra rumoh seunang that, ijak awak sôk bajèe putéh, ijak peugawai-peugawai seunang that. Meunyoe trok teungku ngon ija krueng nong soe peureumeun that. Ulang meunyoe ijak calon meulintèe ku lakèe meu'ah ngon moto. Ngon Fortuner. Pak Isi. Pak Isi. Kalian rukok. Oi. Keunoe watèe. Kan hanjeuet tapeugah haba hana Pak Isi. Karena nyang undang lôn Pak Isi, lôn nyang paling jaga Pak Isi jaga. Karena nyang ma amplop gobnyan tu. Dan tu kada gobnyan nampak amplop kan, betul. Hai, ka. Mak, jadi kalau uroe nyoe, mak, nyoe meunandum ureueng lagèe nyan. Meunyoe trok calon meulintèe ngon moto, hana geunoe peugah pih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gak jingeuk buet mak. Ayah, calon meulintèe tanyoe ka trok, Pak. Calon meulintèe, sabab ngon moto jak. Buka pintu-pintu, ke abang nyan. Eh, Dek Dedi ya ke? Nan-nan Dedi, piôh, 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 piôh. Ka piôh Dek Dedi nyan. Peue acara? Hana, mak, rencana meuneujak u Blang Pidie, Dek, ah. Peue acara? Kan na pasar malam u Blang Pidie, mak. Ah, angkeu nak ba minyak dara, Dek, ah. Poh padum? Poh 10 woe aju. Man moto jak kan? Ha, ha. Bèk poh 10, poh 12 woe nanti. Nah, sabab ngon moto, poh 12. Ka beurangkat ngon Mas Dedi nyan. Nyang meunyoe ngon moto, bi aju. Nyang meunyoe trok calon-calon meulintèe teungku-teungku, ijak ngon ija trok, ngon Vespa, maté nyang geuteurimong. Paih keu rumoh, maté Vespa. Gak jingeuk calon mak tuan. Ayah, Lagèe na ureueng lakèe seudeukah, Bang. Geupike lakèe seudeukah sabab meujak krueng. Assalamualaikum. Eh, kèe meu'ah, Junaidi ya ke? Mak pike soe nyoe. Meugeuyue tamong tangkeng, bagi luwa nyoe. Geutanyong, Junaidi pat keurija? Bak dayah. Padum na gaji? 300 ribèe. Euro? Kon, Mak, 6 buleuen sigoe. Watèe geudeungoe gaji 6 buleuen sigoe, oh, mak, hancô aneuk kèe. Junaidi hari-hari sôk ija krueng. Nyoe, Mak. Pakon, Mak? Kon hana, Mak peureulèe cucoe dua saga. Mampu hubungan ngon ija krueng? Hai tadeungoe-deungoe ureueng peugah, meunyoe ureueng sôk ija krueng ramè aneuk miet. Karena tingak geuh meunyoe ureueng sôk ija krueng hana kolor, trok keunan tingak ureueng. Kan trok bak ayat nyan. Teungku Imum padum droe na sinyak? Dua kan? Makanya ija krueng dua droe, dua droe aneuk miet, ya. Ilôn i rumoh lé, bang isi padum. Ha, kalau ramè keunoe lom. Ijih kan bak ija krueng bak luweue tergantung cincu. Jadi mak ayah sekalian yang dimuliakan Allah. Ha, mita nyang na aga. Mak, ha, nyoe mungkin neupiôh-piôh, ya, neupiôh. Mak, aci neubayang meulintèe droe, aci neubayang, keunoe meulintèe. Asai ka seupôt meulintèe droe, ka jak u meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meulintèe droe. Idan nyoe teungoh neuduek i rumoh ngon, i sampéng rumoh ngon kak na. Ijih hibang murit, neukheun bak kak na. Nah, aci ka teubak-teubak su po su ya. Aci ka teubak-teubak. Ikheun lé si na. Oh, sang lagèe kuturi lah su nyan. Aci ka teubak siat. Teubak nyan su meulintèe lôn, eh. Oh, ni. Tapi kah meulintèe kah lagèe jeuet bang. Takalon tu, singoh seupôt meulintèe kèe abang. Takalon. Dua rumoh kak na. Luhé meulintèe. Bang, abang. Hei. Singoh neujak u meuseujid, jak lakèe bang, jak lam kuyueng. Mana bang? Hai mak putra tiba-tiba woe-woe ngon lakèe bang. Pokok jih singoh jak lam kuyueng lakèe mi dah. Karena meulintèe nyoe yo teumak tuan neujak u meuseujid, muphom kuyueng. Kuyueng, bang ilôn bu. Kuyueng kaya. Eh, gadoh mi nyoe. Pancuri saram nyan. Kanang kuyueng dia geujok lam mi mujibang kak na ka geuduek lom ngon kak ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teuka di kak na, nyang ka kalon ni, kan meulintèe kah mantong jeuet bang, meulintèe-meulintèe kèe jeuet bang. Nyang kalau habéh bang. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Teuka kak ni, nah, nyang meulintèe kah? Kon lé rumoh nyan. Kan nyoe bèk ilèe, ilôn nyang hireuen tuan nyan peugah hai kèe duek. Nyoe gurèe ka, gurèe mah hana nyaman gurèe, karena karu. Panitia, panitia, panitia. Atau meunoe, neucok tika neupeuduek inoe, item duek mah. Karena nyoe hana soe yue duek jih. Nyoe kèe meu'ah mak, mengganggu karena na suara-suara likot, musu lé, wo, wo, lé musu. Lagèe dia peugah balang kubu. Nyoe hai patéh meunyoe Teungku Dusun peugah. Teungku Dusun leumoh meunan memang, aduh. Mana ya betul? Kian muda-muda, ketua pemuda, pemuda-pemuda yang raya-raya boh, ya, raya boh, raya boh sampai, raya boh sampai, ya, lah. Yang pegang ini. Nyoe meunyoe item duek inoe, hai, meunyoe item duek inoe tabi hadiah. Meunyoe item duek inoe. Meunyoe item duek, cok tika duek inoe tabi hadiah. Mah jeuet peugah abang, terganggu. Nyoe kan gadoh konsentrasi, karena iblum-blum, kan? Purta ini. Nyang bèk neupuwoe bangunan ni. Makajih gurèe-gurèe nyang na balèe-balèe beuet, ngon aneuk miet hai patéh lé ngon tapoh ngawi. Cocok ngon beudé. Ngon gurèe-gurèe beuet beuna beudé baru tapoh. Asai patah. Nyang awé peureulèe beuteh nyan muda-muda nyan. Maté keudéh ju. Hai, ka. Mak, yang terakhir, mita nyang na ileumèe, nyang na nyang calon meulintèe tanyoe jeuet dong imum, calon meulintèe tanyoe jeuet bang. Uroe nyoe bèk lé tapeugah, mak, meulintèe tanyoe nyang inoe, meunyoe bak imèn HP, imèn TikTok, peue carông. Watèe na ureueng meuninggai, ka iduek, ka iklik. Jeuet ibeuet, han jeuet ibeuet, nyoe jeuet ibeuet, ka ibeuet, nyoe ka na han jeuet ibeuet, iklik. Na ureueng meuninggai, na keuluwarga meuninggai. Beungèh lakoe, hai dek, aku ka klik nyang ka beuet dek. Kadang punya i mata ka nyang ka hadeup mayat-mayat, ka klik dek. Memang han jeuet ibeuet, iklik. Akhé buet icok Quran ibeuet, sira iklik. Yes sih. Quran Hakim. Innaka mustaqim. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Di gampông deungoe. Karena bangai keuneuk tamong Fatihah lam Yasin. Maka lôn peugah mak ngon ayah, meunyoe na meulintèe teungku kon saboh aib. Meunyoe na meulintèe teungku kon saboh hana mangat. Neupatéh mak, meunyoe meurumpok meulintèe teungku, meunyoe meurumpok meulintèe ureueng na agama, meurumpok meulintèe malém, insya Allah bahagia dunia dan akhir. Uroe nyoe HP canggih laju-laju. Ha, kalon HP jeuet. Bahkan dua uroe teuk lôn, nyoe kalon. Ilôn jeuet lôn peugah haba ngon jeuem. Meunyoe toe HP bacut, HP lôn lôn peuduek idéh, na ureueng telepon peugah haba inoe. Ngon jeuem ka jeuet peugah haba. Nyoe dumpeue ka jeuet ngon jeuem nyoe. Ngon HP. HP hana pakai lé. Nyan ban canggih ka jinoe teknologi. Nyoe dua uroe teuk ipeugah. Lagèe nyoe teutelepon ureueng, watèe teutelepon sibuk ipeugah, "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang sibuk. Silakan coba beberapa saat lagi." Meunyoe hana aktif ipeugah cit, "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Coba telepon beberapa hari lagi." Nyoe mak, uroe teuk dumpeue ipeugah. Teungku Junaidi teungoh geudakwah, hana geucok HP, telepon di bunda di rumoh. "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang dakwah. Silakan hubungi lagi setelah dakwah selesai." Uroe teuk ipeugah. Geuchik teungoh na buet bak kantô geuchik. Telepon di peurumoh Pak Geuchik, "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang di kantô Pak Geuchik. Silakan telepon lagi setelah keluar dari kantô Pak Geuchik." Nyoe meunyoe ka ipeugah lagèe nyan, ureueng agam cukôp meukarat, hanjeuet lé selingkuh. Biasa ureueng agam nyang keuneuk jak selingkuh, maté HP, nyoe hanjeuet lé. Telepon di peurumoh, "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang selingkuh. Silakan hubungi lagi setelah selingkuh selesai." Ban dua rumoh lagèe ma. Geupreh ka ni. Dari pane? Hana, kudu bak keudè Bangla, hana, lol. Nah, hai peugah selingkuh, geucok HP ka ni, geugidang-gidang, beureutoh HP. Itelepon di cewek selingkuh bunoe, "Maaf, nomor yang Anda tuju sudah digidam-gidam. Silahkan hubungi setelah ada nomor baru." Habis. Nyan meunyoe datoe hadir. Datoe, dipeugah, "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang toe. Silahkan hubungi lagi setelah rah ék selesai." Maka jih lôn peugah, geutanyoe bèk lalè that ngon beulalè ngon bèk sampai singoh lam kubu tanyoe meucahaya gara-gara HP. Mak ayah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Meunandum. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Ayah, meunyoe peureulèe meurumpok syafaat bak Nabi teungoh uroe akhirat, sigohlom éh baca seulaweuet. Jak keurija baca seulaweuet. Bahkan kayém geupeugah Teungku Ahmad, watèe bak teumpat-teumpat pesta uroe nyoe bèk lé peudét-peudét musik. Pak Geuchik, peugöt saboh peuraturan. Bak teumpat pesta bèk lé peudét musik. Nyoe bak teumpat pesta malèe di keudéh. Pulom na peudét-peudét musik. Di Abdya kadang-kadang trok 7 uroe 7 malam nyan. Nyang peudét musik, nyang undang ureueng, geudeungoe musik. Tanyoe tapeugöt pesta aneuk teuh deungon aneuk tanyoe nak mendapatkan doa restu bak Allah. Tapi bak acara, geutanyoe meurumpok bala daripada Allah Subhanahu wa Taala. Mak, jameun teuingat lôn watèe meukawen hana peulaminan-peulaminan di luwa. Jameun teuingat lôn peulaminan di likôt geupeuduek. Linto barô, dua barô, duek keudroe. Tetangga-tetangga dekat sagai. Meunyoe uroe nyoe pamer bak binéh jalan. Bak binéh jalan, peuruek bibir raya peugöt peulaminan bak binéh jalan. Musik nyan, abang-abang nyoe, uson nyoe, peudét-peudét musik. Limong uroe sigohlom acara, geujak bak Teungku Imum. "Assalamualaikum, Bu Imum." "Waalaikumsalam." "Abu Imum, lakée meu'ah, uroe Minggu langkah rumoh ngon Pak Geuchik. Soe lom? Tuha peuet. Soe lom? Tuha lapan. Soe lom? Pokok jih ureuëng tuha lah. Peue acara?" "Hana, lôn nak peukawen sinyak lôn siat." Teungku Imum baca doa, yuk. Keu beureukat acara, nak beureukat khanduri. Beurangkat Teungku Imum, pasti geujak. Teungku Imum hana jok laén. Nyang Pak Geuchik, na lah, bukan sekarang laén kan? Teungku Imum hana beurangkat. Bak rumoh pesta, duek aju. Geutanyong teuh, "Soe linto?" "Junaidi." "Soe nan dara barô?" "Junaida." Nah, baca doa Teungku Imum. "Nastaghfirullah ya Allah, Allahal Azim." Habéh baca, lheueh doa-doa Teungku, kheun Teungku Imum habéh pajoh khanduri. Ka beureukat khanduri, wai kureueng kheun, "Nyoe lakée meu'ah, kamoe balek siat." Ho acara? Kon teuk kamoe balek lom pukul 11 pré jamé. Nyoe kamoe balek siat lé. Balek teuk, di po rumoh ban geubalek Teungku Imum ku, ka geujak Teungku Imum. Nyan padahai malaikat ka trok bunoe geubi rahmat jih. Watée trok geujak woe Teungku Imum, geukheun di po rumoh. "Pak! Musik, musik!" Teungku Imum ka woe. Peudeh teumutik likot Teungku Imum. Lôn tanyong bak droe, bunoe malaikat ka trok geujak keunan, ék geuwoe buhan. Geukheun malaikat, "Balek, balek, balek, balek. Jangan ada beutôi deh, musik, musik." Di musik di macam lagu. Ha? Po-po 10 watée mata lagu gak-gak lah. Jauh di lubuk hatiku masih terukir namamu. Jauh di dasar jiwaku, engkau masih kekasihku. Lagu nan musik. Akhirnya po-po 11 watée kali lagu. Kau adalah cintaku, kau adalah sayangku, kau adalah. Dah, lain lagu. Po-po 12, watée karak-karak ini bak, lain lagu. Tiara menggali kenangan zaman persekolahan. Nah, nyang protes bak dapu lom. Lagu lain. Nah, nyang protes bak dapu, bah. Geupeudeh lagu. Malu, aku malu pada si Don Apui yang berbaris di dinding menatapku curiga, seakan penuh tanya, sedang apa di sini? Menunggu Kak Ni jawabku. Ngalakée mak, mak, bék ni lagu nyan. Pulang lawét nyoe bak-bak pesta kana MC-MC. Di Aceh Barat Daya kana MC. Wah, pakai MC. Hari ini merupakan perkawinan antara Junaidi dengan Junaida. Maka kita saksikan bersama, semoga keluarga ini menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Wah, man peue lagu tapeudeh Teungku, watée teungoh na jamé, teungoh preh-preh jamé, peubuet musik bacut, peudeh lagu-lagu kasidah. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Jreng, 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 jilbab, jilbabmu. Watée kheun lé MC, linto barô bersama rombongan memasuki rumah dara barô, gantong su. Izrail datang memanggil. Tanggap ju nyang trok nyan malaikat Malik Maut. Uroe nyoe sampai peusijuek, jameun teuingat lôn watée lôn meukawen 2004 jameun nyoe. Ulôn 2004 lôn meukawen. 2004 geujak nèk tanyoe, geujak mak tanyoe, geujak ureueng tuha gampông peusijuek aju. Hana payah hôi-hôi, ya. Nyang jinoe hôi. Peusijuek nyang pertama, kita mintakan kesediaan Nek Dara Barô. Nek Dara Barô lé keunong stroke batuk. Peusijuek selanjutnya oleh Mak Dara Barô. Di Mak Dara Barô mulai mata-mata pada geulong. Nyang dak ka punong pakai tang sabong. Nyoe terakhir, peusijuek oleh Ayah Dara Barô. Yah barô maté mah dong peusijuek gob. Bang jaga kiban cara. Ayo ke cok imu. Mak Ayah, baca seulaweuet beuleu-leu nak beureukat udeb. Di gampông baca seulaweuet. Neukalon uroe nyoe beureukat gampông hana lé. Nyadoh bacut-bacut. Jameun Boh drien terkenal dengan mamehnya. Uroe nyoe boh drien terkenal dengan masamnya. Jameun ureueng jak u blang. Ha, mak, ayah tanyoe geujak u blang, saboh petak geujak u blang, jeuet geupeugöt rumoh, jeuet geubloe tanoh. Uroe nyoe meuhektar-hektar geujak u blang, tapi meusapeue han jeuet. Watèe tanyoe maté, meurumoh tanoh, aneuk miet payah iduek rumoh sewa. Pakon? Karena ka geutarek keberkahan di Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe peureulèe meubeureukat, udép agama lam gampông, peuyum teungku lam gampông, beuleu-leu baca Na teuingat di jameun Nabi, watèe tanyoe ubit-ubit, ilôn sa teuingat jameun. Nyan nyang biasa nyang bang bilium, geujak bilium lasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abéh geubang nyan hana kamat ilèe, putra geupeugah geubaca seulaweuet. Shalli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Salam kembali dari Abdya, arah Aceh Selatan. Kalau na ureueng jak boh na. Geusyik lam trok. Umar, Utsman, Ali, Allah, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad, janjongan kami. Bak teumpat uduk sidroe dah, pamain. Belum na ureueng tu. Ai cah betul. Ya Maulana ya Habibi Allah, neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana neupreh. Salam kembali. Keu Nabi ka beungèh. Tapi ureueng jameun kalon. Nyoe lakèe meu'ah, udép ureueng jameun. Teuingat lôn watèe mantong jak-jak. Waalaikumsalam. Jak ngon suluh rata rumoh ureueng beuet. Tajak bak rumoh nyoe, deungon geupeubeuet aneuk miet. Ka keuh jeuet, alif, ba, ta, sa. Tajak rumoh jih deungon baca Quran. Ara'aital ladzi yukadzibu, dzibu, biddin. Nyang peunteng beuet, tajak rumoh jih deungon kheun Yasin, inoe na lom. Lampu ubé-ubé trak, tajak bak rumoh jih teungoh nonton Indosiar. Aku tahu siapa dirimu. Kau datang kepadaku dengan segala masalah. Aku tak akan pernah menerima cinta. Tajak bak rumoh jih teungoh nonton Cinta Fitri. Di ureueng nonton di ping. Di ibu-ibu gawat lom. Hai, bèk meunan, bèk meunan. Nah, kalon. Tajak bak rumoh jih, teungoh nonton Indosiar dangdut. Jom jam perek. Amaah nyan nyoe. Oke, mak. Maka uroe nyoe kureueng beureukat lam gampông dikarenakan tanyoe hana tapike lé keupada agama. Ya Nabi, salam. Alaika. Ya Rasul, salam. Alaika. Tapi lôn kalon, bunoe mak lôn jak kalon mulod keudéh u tangan-tangan. U tangan-tangan. Tangan-tangan. Ilôn lôn jak bak mulod, ipat na lôn video. Na ngon ini, na lôn ceuramah bak ureueng kawén jameun di daerah nyan. Geuundang lôn, Teungku Junaidi, nak kalon mulod kamoe. Masya Allah. Memang meunyoe mulod macam-macam. Di ureueng meudike, alah kiban cara geuduek. Peue meunoe-meunoe ureueng meudike nyan. Nyan muda galak dikalon, nyan dua-dua galak dikalon. Ya, tapi seumangat. Mak, mulod macam-macam. Meunyoe tajak u Pidie, beda lom mulod. Meunyoe hinoe lôn kalon bungkôh jih. Bungkôh jok puwoe. Meunyoe bak kamoe idéh hana bungkôh, pajoh inan. Pajoh uju ubé ék, eunteuk meunyoe hana habéh puwoe. Meunyoe i Pidie gawat lom. I Pidie cukôp meuriah-meuriah, mak. I Pidie meunyoe tajak bak mulod, nyan papeue bungong peunoh. Meunyoe i Pidie. Meunyoe inoe hana meusaboh. Dia ureueng meuninggai. Leukeue nibak geuchik, hana jeuet peugah bak bungong teungku pakon, beungèh caleg. Bui san, bui dua, bui lhèe. Eunteuk beungèh caleg, eunteuk beungèh gubernur nyoe, gubernur jih. Di kamoe hana teungku, hana peugah-peugah bak bungong. Meunyoe i Pidie peugah lampu-lampu, bak tamong teumpat dakwah lampu. Tapi inoe meugaya. Lagèe bunoe pajoh rumoh bak rumoh bang Anto. Pajoh rumoh, pajoh bu. Pajoh rumoh. Bak rumoh bang Anto ngon Bu Azizah. Nah, rupa jih nan rumoh gobnyan Azizah. Nyan Nur Azizah. Ya. Pajoh bu inan, duek ateueh peulamin. Ha, ateueh kasô meunan. Meunyoe bak kamoe hana, ateueh tika peuduek. Meunyoe hinoe ateueh kasô. Tapi lôn mak ka lheueh musibah duek ateueh kasô nyan. Bunoe yo kucing bu, watèe duek ateueh kasô nyan. Meunyoe i Nagan Raya, deuh duek ateueh kasô, peulaminan likot lom. Lôn duek inan. Nyan teuingat lôn watèe ceuramah di saboh teumpat lôn peugah nan gampông. Ipoto-poto, na ureueng tuha lagèe duek Pak Mukim. Geujak ateueh peugah kheun bak lôn, teungoh kuduek ateueh peulamin. Ah, Teungku Junaidi, lôn sabe kunonton droen bak YouTube. Apoto lôn tiga jeuet, dua jeuet. Meupoto teuh ngon Pak Mukim. Rupanya foto nyan beredar. Peuet malam lôn woe u rumoh. Ilôn biasa watèe lôn woe u rumoh, ku cukup bagaih buka pintoe. Kana meunoe, na péng. Na amplop dapo. Nyoe tok-tok di pintoe. Assalamualaikum. Bunda. Bunda. Jeuet ka poleh. Ada buka-buka pintoe. Ban dibuka pintoe, ka keumong mata. Teungoh iklik. Hai buka klik teungoh-teungoh malam poh 3. Maken budaya, maken iklik. Dudoe meuikot. Droen hana seutia pakai droen. Droen hana seutia pakai droen. Hai, peue poh 3 malam na seutia kah droen? Droen pengkhianat droen. Ka jaga abah, pakat abah kemudian. Putra pengkhianat. Hana. Ilôn teupeu, Pak. Droen ya dakwah, di malam ya dakwah, ilôn doa, ilôn tapi droen bahagia. Dakwah. Tapi droen. Ilôn hana huköm lôn kupakai. Hai, Dik, nyoe ka peugah haba meujeulaih-jeulaih, peugah masalah. Hana masalah. Droen pokoknya ka dikhianati cinta. Putra masalah, Dik. Meupeudeuh teuk foto ngon Pak Mukim bunoe. Nyoe ayah tuan barô droe. Ateueh peulamin duek dua ni kan. Lôn peugah hai Dik, meunyoe di Aceh Nagan Raya, memang ateueh peulamin ipeuduek. Nyoe sigohlom ék dakwah, ipeusijuek ilèe. Memang meunan meunyoe di Aceh Nagan Raya. Hana gua maté. Hana maté, patah lagi gua, gua. Nyan, bah. Maka ilôn bunoe watèe foto-foto ngon Pak Geuchik. Pak Geuchik teungoh lôn buet teuka ka lakèe foto. Teungku Junaidi, foto sigoe, ikèe kaya ku. Nyoe meunyoe keujadian lagèe baroesa lom ka meuninggai. Nyang baroesa, bunoe po rumoh ka lakèe foto, ilôn pih kaya. Na Bu Azizah, na Bang Anto, na aneuk gobnyan. Imat aneuk saboh, watèe kalon di peurumoh lôn, ka na saboh teuk hebat-hebat ya. Nyan nyang yo. Mak ayah sekalian, beuleu-leu tabaca seulaweuet keu Nabi Muhammad. Bukti tanyoe cinta keu Nabi, banyak-banyak berselawat. Yang kedua, bukti tanyoe cinta keu Nabi Teungku, tapeubuet buet nyang geuyue lé Nabi, tapeujiôh buet-buet nyang geularang lé Nabi Muhammad. Mulai malam nyoe. Kadang-kadang lah nampung order, wait, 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 wait. Empat dua. Kak, Mak. Malam nyoe, itanyoe lôn nak peugah beuôk mantong meunoe. Itanyoe beumuphom sunnah Nabi. Bèk itanyoe lawét nyoe buet-buet nyang tapeubuet nyoe hana muphom sunnah Nabi. Dan lôn nak peugah bacut pakon meunan. Beutôi, beutôi. Boleh beutôi. Itanyoe pike sunnah Nabi meukawen dua. Nyang pike sunnah Nabi. Hai, ilôn na ikot sunnah Nabi, pakon meukawen dua. Salah. Sunnah Nabi nyoe kon bak meukawen dua. Neukalon sunnah Nabi. Nyoe lôn bri contoh yuk, sunnah Nabi. Nabi Teungku lam saboh hadis neupeugah, "La yasyrabanna ahadukum qa'iman." Nabi han geubri jép ié meunoe. Kiban cit, Nabi watèe geuyue jép ié geuyue duek. Ikalon lé ureueng awak kafé Teungku, peue mantong nyang geuyue bak Nabi, nyang geupeubuet Nabi, peugah saboh peunelitian. Pakon umat Islam Nabi Muhammad han geubri jép sira duek, sira dong, pakon? Teunyata Teungku, ngieng keunoe. Itanyoe meunyoe tajieb ié sira tadong, nyoe sarengan hinoe teuhah, maka ié-ié kuto itam. Tapi meunyoe tajieb ié sira taduek, maka sarengan nyan teutôp, maka tanyoe akan sehat. Nyan ban. Nyang keudua, itanyoe nunggu han geubi toh ék sira jongkok. Oh, sira duek. Uroe nyoe kan cukôp le WC-WC duek. Nyang meunoe duek. Lagèe bak-bak hotel. Nyoe han geubi. Kiban cit toh ék jongkok. Toh ék nyang paleng gèt jongkok. Nyang hana gèt duek. Nyang paleng hana gèt terbang. Nyang paleng hana gèt. Nyang bu lam plastik. Nyang paleng hana gèt. Nyan kan geutanyoe hana gèt, keu gob hana gèt. Nyoe keunong babah ulèe gob cit bayang. Mak, pakon geuyue toh ék sira jongkok? Deungö keunoe. Ternyata diselidiki di awak kafé. Watèe tatoh ék sira jongkok, ék abéh teubiet pakon? Karena lambung geutanyoe meucupet ngon pha geutanyoe. Nyan ban sehat. Toh ié, aneuk muda, aneuk agam, ureueng agam. Toh ié meunoe hana gèt, hana gèt. Pakon ureueng agam kayém keunong boh arôn? Karena geutoh ié sira dong. Pakon ureueng inong hantom keunong boh arôn? Karena ureueng inong jareueng geutoh ié geudong. Na ureueng inong toh ié dong? Ureueng inong meunoe geutoh ié, mana kalon? Ha. Dub geujongkok, dub nan toh ié. Meunyoe geudong, hancô lom. Mak. Itanyoe trok keunan. Pajoh bu, deungö keunoe. Pajoh bu ala Nabi, meunoe geuyue duek. Pajoh bu. Pakon kan meunoe? Nabi geuyue pajoh bu meunoe. Watèe taduek meunoe, meucupet lambung. Watèe meucupet lambung, gohlom le tapajoh ka troe. Pakon ureueng jinoe hana troe-troe? Meunoe duek. Tamah lé. Nyan, Nabi trok keunan geupeurunoe. Eh, Nabi ni kalon. Mulai malam ci praktek. Teungku, kiban éh nyang paleng gèt? Meunoe, hana gèt. Meunoe, hana gèt. Kiban cit éh Nabi? Meunoe. Nabi geuyue éh mereng u uneuen. Meunoe. Pakon mereng u uneuen, Teungku? Ternyata jantong tanyoe blah wie nyoe. Meunyoe taéh mereng u uneuen, maka jantong tanyoe bebas. Meunyoe taéh mereng u wie, maka, Teungku, jantong tanyoe meugeuntor, maka darah hana lancar ijak lam tuboh-tuboh geutanyoe. Trok keunan geupeurunoe lam agama. Tapi itanyoe uroe nyoe han tatem ikot Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, sini kata, pakon Nabi jareueng sakét? Dijaweueb ya. Pakon Nabi jareueng sakét? Nabi hantom tadeungoe Nabi keunong kolesterol. Hantom tadeungoe Nabi keunong asam urat. Hantom tadeungoe Nabi keunong stroke. Pakon? Nabi geujaga dua boh peukara. Nyang peurtama, Nabi hantom sakét karena Nabi Nabi teungku hantom sakét karena geujaga makanan. Nah, Nabi hana geupajoh seubarangan. Itanyoe watèe mulod bunoe, mak, pakon ureueng Aceh le nyang keunong kolesterol? Karena ureueng Aceh rata-rata pajoh minyeuk. Kuah minyeuk nyoe. Meunyoe kuah, meunyoe kon minyeuk, hanjeuet. Neukalon ureueng Aceh. Ureueng Aceh tuha-tuha mak keunong lé kolesterol. Lagèe ulôn tuan keunong kolesterol neukalon. Keunong asam urat. Itanyoe putra pajoh kacang-kacangan cukup mak bentuk nyang besar. Maka bagah keunong peunyakét, nyang peurtama karena hana takontrol pruet. Ilôn teuingat, ilôn na lôn jak umrah thôn 2020. Nyan, bak uroe Senin, duek di Masjidil Haram. Ikheun di awak Arab, jak bagi kueh. Futur, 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 jak bagi kueh. Buka puasa, buka puasa, buka puasa. Karena ilôn jeuet bacut bahasa Arab, langsung lôn duek aju saboh keulompok nyang buka puasa. Ipeugah tu, watèe jak bagi kueh, khubuz Nabi, khubuz Nabi, khubuz Nabi, ruti Nabi, ruti Nabi, ruti Nabi. Neukalon. Rupa jih Nabi geupajoh ruti, ruti nyang ka mapa. Ruti geulhok ngon seulé. Kadang-kadang Teungku geulhok ngon madu. Geupajoh tu, tanyoe hai tapajoh. Tanyoe hai tapajoh. Nabi pakon ék geupajoh? Maka Nabi sehat. Neukalon. Nyang keudua, pakon Nabi sehat tu? Teumasok Nabi hantom geujaga malam. Nyan Nabi sehat. Aneuk-aneuk muda lakèe meu'ah gata. Umu 16, hi 60. Kalau aneuk muda. Watèe jak tuha jih ngon ayah. Ayah jih meunoe gata. Ijih pih meunan jak. Kah ka meujaga malam, rukok kapi, lakèe meu'ah. Mata muda-muda keunoe rukok, pampung, pampung, pampung keunoe rukok. Nyang keuh inan tuha jih. Nabi na meujaga malam? Hana. Nabi lheueh seumayang Maghrib, geubeuzikir. Abéh zikir, Nabi Muhammad geuseumayang Isya, geuék. Pajan geubeudôh lom? Di sepertiga malam. Nabi sehat dikarenakan geujaga pruet, makanan. Nyang keudua, pakon Nabi sehat? Nyoe nyang paleng peunteng. Nabi neujaga até. Na Nabi beungéh-beungéh lagée Pak Geuchik peugah bunoe? Pak Geuchik, memang na Pak Geuchik ureuëng nyang hana galak keu Maulud inoe? Bék kheun. Neukalon mak, meunyoe na nyang meudoa beuhana sukses Maulud, soe nyan? Abu La. Masya Allah. Ilôn hana teujalok na ureuëng gampông nyoe nyang meudoa bék sukses Maulud. Hai, brok-brok geutanyoe keu Allah beuyo, brok-brok tanyoe keu Nabi beuyo. Brok-brok tanyoe Teungku ka hana seumayang, nyang peunteng bék tameudoa keu agama nyang kon-kon. Uroe nyoe brok ureuëng uroe nyoe. Sampai keu ulama jeuet kheun. Nyang kheun keu ulama, dan nyang Abu Imum, nyang kheun keudroe ulama nyang pong, Imum nyoe. Ulama nyang pong. Meunyoe ulama ikheun keudroe Abu Imum, maté-maté mai, bék teumanoe. Kabar kimia tu. Haji teh dia, bang maté mak. Ijak keu ibu. Abu Imum, Abu Imum, mak lôn ka maté. Dalam buka awak kheun-kheun ulama, keudeh bak dosmir kabar. Yue bak dosmir, lakée. Nyoe ramé that ureuëng nyoe keu agama hana galak. Tameudoa Maulud awak gampông teungoh nyan bék sukses. Hai, boleh kamu musuh politik dengan Pak Geuchik, tapi untuk urusan agama, kita sama-sama. Nyang hana-hana piléh Geuchik nyoe jameun. Ka meunang Geuchik nyan, taikot laju. Pak Geuchik, meunyoe hana galak keudroe ka, neupeuteubiet kakak pinah tadi. Nak aju bak ujong jih. Keu agama bék tapeugah menjadi mesin politik. Mak, jadi galak. Nabi hana brok até, Nabi hana beungéh. Abu Lahab cukôp brok ureuëng, tapi Nabi hantom beungéh. Geutanyoe uroe nyoe na nyang i gampông Teungku hana peugah-peugah haba ka meuthon-thon. Kheun lom di ureuëng inong, ilôn meunyoe ngon kah maté mah, bék peugah haba lé. Nyan sampai maté bék kajak ilôn, na peudeungoe kah? Nyan maté lôn bék kajak, maté kah hana kujak ilôn. Maté lôn bék kajak, maté lôn hana kujak bak kah. Kiban maté lôn kujak bak kah? Beungéh mak. Geutanyoe nyang le meunoe, nah, pajan lakée meu'ah? Watée ka jeuet keu jeunazah, baru lakée meu'ah. Geudong Abu Imum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe keuh tanyoe na sidroe hamba Allah nyang ka geuwoe bak Allah. Gobnyan na salah, na dosa, keu lôn ka neupeumaáh. Syukur. Beutôi ka neupeumaáh? Beutôi. La ilaha illallah. Mak, nyang na beungéh ngon teutangga, malam nyoe jak. Kalau dah berbudoh silau lampu. Kadang-kadang beungéh gara-gara ék iték, Ibu. Ijak iték kami rumoh Kak Na. Prek itu ék. Geucok ék Kak Na. Nyoe bèe, bèe iték sini. Meuri bèe lagèe bèe sini nyoe. Ka beungéh gara-gara ék iték. Beungéh tanyoe gara-gara cabeueng kayèe rhot ôn ateueh rumoh tanyoe. Ka beungéh hana ampôn. Nyoe tapeubeudoh seulala. Mak, Teungku Junaidi neukalon umu 45 lagèe nyoe ni pakon. Tuan tak beungéh kau. Ikheun keu lôn, ikheun. Nyang kheun ureueng gasien, kèe ku kaya. Nyang kheun ureueng ék becak, kèe moto ku ék. Ikheun tu, alah, Teungku Junaidi nyang udrek. Bah ikheun udrek, udrek maté keudroe. Nam pikiran, hana pikiran. Man Teungku ikheun kheun keudroe bak YouTube, bak video-video droe ikheun keudroe, bah ikheun udrek. Mah hana beungéh, hana balas. Ilôn YouTube ku hana, TikTok ku hana, Facebook ku hana, Instagram ku hana, nyang na tok WA lé. Bah meunan lé. Uma Teungku teunak-teunak droeneuh, ikheun pak ma droeneuh. Hana peue, dak pak ma. Cukôp gleh até, hana beungéh-beungéh. Keucuali lôn barô beungéh Teungku, watèe ikheun keu lôn, gadôh geuluyueng ku. Teungku Junaidi nyan. Apa dah geuluyueng gadôh? Ikheun lom, Teungku Junaidi nyan hana jeulaih. Nyan barô beungéh. Meunyoe ikheun lagèe nyoe bah beu ikheun lé. Mak, saling memaafkan. Ngieng dak lom. Nyang ka hana peugah-peugah haba lhèe uroe peuet uroe, ngieng keunoe. Jak lé. Assalamualaikum. Ni. Ni. Bang geubuka kak ni. Lakèe meu'ah. Ni. Kulakèe meu'ah bak kah. Geutanyoe peuet buleuen hana peugah-peugah haba dua. Gara-gara masalah jameun beu, gara-gara masalah keluarga-keluarga beu, meukah peuet buleuen. Ilôn meuteumé peudeungoe dakwah Teungku Junaidi. Yo that. Gah di Bu Junedi han tamong syeuruga, hana peumaáh-peumaáh. Ni, nyoe kulakée meuáh bak kah ni, Bu. Geukheun lé Kak Ani, oke, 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 oke. Pokoknya dua dekat. Berpelukan. Nyoe kon. Bang geujak. Ni. Ni. Oh, kah ke? Peurana. Ka hana ulakée meuáh. Oh, meunyoe kah lakée meuáh bak lôn, maté nyang meuáh lôn. Sakét that até lôn gara-gara kah. Teuka mangat ka lakée-lakée meuáh lôn. Hai ni, beutingat keu haba Teungku Junedi beuklam han tamong syeuruga. Oh, tapike kah mantong tamong syeuruga? Tapike teungku nyan mantong tamong syeuruga? Ha, bèk lakée-lakée meuáh di batée, na kadeungoe kah? Macam-macam kheun mak pakon. Ternyata ureueng cok lakoe gob mak. Mak ayah sekalian. Hai, nyang na beungèh, jak aju umrah padum-padum goe. Jak aju haji padum-padum goe. Meunyoe mantong na beungèh, hana teurimong amai lé Allah. Seumayang ayo, seumayang. Meunyoe mantong na beungèh-beungèh lam dada, neupatéh mak, hana geuteurimong amai lé Allah. Nyan kheueh peunyeubab Nabi geutanyoe, mak, Nabi geutanyoe mak geuajarkan keubaikan-keubaikan bak tanyoe. Bèk ilèe, neupatéh keu Nabi mak. Nabi tapatéh keu Nabi karena Nabi na mukjizat Nabi nyang paleng rayeuk, putra. Putra, Al-Qur'an. 6666 boh ayat nyan merupakan mukjizat Nabi nyang paleng rayeuk. Nyang keudua, putra Teungku, neukalon mak. Buleuen setelah diselidiki oleh ureueng-ureueng kafé pernah terbelah dua. Pakon? Karena salah satu mukjizat Nabi Muhammad bisa membelah bulan. Teungku, kamoe hantom meudeungoe cerita nyan, deungoe. Di Mekah, Teungku, sidroe raja bernama Raja Habib bin Malik. Di Raja Habib bin Malik nyoe lakée meuáh mak sadis. Di gobnyan asai meurumpok ngon ureueng, Teungku, poh. Asai meurumpok ngon ureueng koh teungku. Geukirém surat di Abu Lahab, peue kheun? Hai Raja Habib bin Malik, Nyoe hana bisa lôn sepil bak nyang agam, boh, karena ramé that trok kok. Droe Nabi. Watée nyan ureueng Mekah teungoh geuseumbah beurhala. Peue atra geuseumbah, Teungku? Patong. Peue atra geuseumbah, Teungku? Lata dan Uzza. Peue atra geuseumbah, Teungku? Batée. Peue atra geuseumbah, Teungku? Binatang. Teumasok na nyang seumbah apui, awak-awak Majusi. Hai Raja Habib bin Malik, ijak keunoe, jak kalon Muhammad nyan. Jak teuk beurangkat. Anggota-anggota jak teupah. Raja ngon unta. Pam pum, pam pum, pam pum, pam pum. Na nyang ié kuda. Beurangkatlah. Watée trok di kota Mekah, neukheun bak Abu Lahab. Hai Abu Lahab, jaweueb dak nyang teuh Muhammad nyan. Keuneuk kalon nyang teuh Muhammad nyang ka jeuet Tuhan nyoe. Abu Lahab cukup seunang. Oke. Jak beurangkat bak Nabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muhammad, geupreh Raja Habib bin Malik Muhammad. Jak keudeh Muhammad. Uroe nyoe Muhammad, meunyoe salah ka jaweueb, hanco kah Muhammad. Nabi na yö. Nabi geutamong rumoh gak pakai bajée, na le bajée putih. Lhée boh. Dibaca hadis. Bajée Nabi lhée boh. Bajée duek rumoh saboh. Bajée jak saboh. Bajée masjid saboh. Lhée boh bajée Nabi. Beda ngon ureueng inong droe. Lhée boh mari. Meunyoe rumoh le bajée mak atau bajée ayah? Neukalon mari binoe raya. Gampông Teungoh. Ureueng inong. Bak teungoh buka dua. Meugantung-gantung ada ureueng inong. Bak binéh ranoe na saboh teuk. Ureueng inong. Ureueng agam. Geutanyoe agam bak ujong raya. Nyang jampu inan, bajée luweue kolor mandum inan. Ureueng agam meunyoe peureulée na pakai tamong keunan meudan teubiet ka leutok bajée mandum. Ureueng inong gara-gara bajée nyan keulambang. Oke. Bak na le that bajée. Contoh jak bak pesta ureueng inong, kalon lé. Kon bajée hana apa. Hana apa. Tapakai bajée mirah, tanyoe itam, pane paih bu. Tapakai bajée kunéng, jipike awak Golkar. Tapakai bajée mirah, jipike PDIP ni. Kon tanyoe, kon bajée hana paih, cit droe hana paih. Bajée sempit, tanyoe keumong. Tapakai ka muhu, muhu, muhu na. Neu, ureueng inong le that kithée. Hai mak, simpel mantong. Jilbab nyang penting beumeutôb. Eno, ka beureh. Bajée beumeurah-rah cit ka beureh. Nyoe kon dijilbab macam model, Teungku, neu bros uroe nyoe. Jameun mak lôn pelinti pakai. Reng. Geucok bros ineuk nyan, reng. Ureueng inong jinoe bros ka wé-wé nyoe. Watèe geujak meunoe deuh. Hai, ureueng inong jak bak pesta gob, bèk sampai meurumpok desya. Tengok meunoe. Ureueng inong jak bak pesta gob bèk sampai meurumpok dosa. Dosa. Kiban meurumpok dosa, Teungku Junaidi? Tajak bak pesta gob dengan pakaian-pakaian yang cukup mencolok, tajak bak pesta gob dengan pakaian minyeuk-minyeuk wangi yang cukup mencolok, tajak bak pesta gob dengan gaya-gaya yang cukup mencolok, nyan menghadirkan dosa di hadapan Allah. Ureueng inong biasa mantong. Cok jilbab lhok laju, plak. Alheuh nyan cok bajèe meureuh-reuh bacut, alheuh nyan boh beudak ala kadar mantong, bèk hi that, brôk that, jak bak pesta gob. Trok bak pesta gob, cok bu ala kadar, pajoh, bèk le-le that, alheuh nyan hana tapajoh. Cok ié saboh mantong, duek ateueh kursi saboh mantong, saboh kursi duek, cok saboh teuk kursi, duek tah, tapeuduek tah bak kursi saboh teuk, nyan geukheun dosa. Mak ayah sekalian, Nabi Muhammad geupaké bajèe. Abu Lahab, pat Raja Habib bin Walid? Pat, beurangkatlah. Raja Habib bin Malik geukalon beungèh keu Nabi. Beungèh keu Nabi. Maken geukalon trép Nabi, maken galak keu Nabi. Peue cit ipeugah lé Lahab Muhammad nyoe hana jeulaih sagai. Ganteng that Muhammad nyoe. Rapi that Muhammad nyoe. Gèt that Muhammad nyoe. Maka jih lôn peugah mak, salah saboh mukjizat Nabi Muhammad tari mak. Mukjizat Nabi Muhammad. Ganteng tari geupeugah lé Allah 100 persen. Geukoh 50, 50 persen geujok keu Nabi. Nabi Muhammad 50 persen sidroe tari. Kiban tari Nabi Muhammad tu, meunyoe tanyoe teungoh na masalah, takalon wajah Nabi gadôh masalah. Beda ngon lakoe droe. Tanyoe teungoh hana masalah, meurumpok ngon lakoe droe, muncul masalah. Meutamah masalah. Takalon wajah Nabi, Bu, takalon wajah Nabi mantong, gadôh masalah. Nyan ban tari Nabi Muhammad. Tinggai 50 persen tu, geujok 25 persen, 25 persen. 25 persen geujok tari ganteng nyan keu Nabi Yusuf geujok tari. Dub toh na, Farisi, jauh. Dub Teungku Junaidi, hana nampak. Pulang ke dia. Nabi Yusuf cukup tari. Tinggai padum teuk persen? 25. Bagi-bagi tu. Geuchik gampông teungoh BO. Teungku Imum BO. Mukim. Dusun. Kak Ni. Adak cantik-cantik that BO, 25 persen bagi-bagi. Teungku Junaidi BO. Hana tari nyan Teungku. Neu tanyoe, paih bak mata, hana paih bak idong. Mancong idong, igoe-igoe mancong. Idong cukup mancong, bibi cukup gèt, mata raya. Mata paih, idong paih, babah paih, geulinyueng ubé raya. Na saja. Paih dumpu-dumpu, pada peugah haba, kama agam. Kiban, bang, ya, ya, bang. Keujeuet gop-gop. Tanyoe hana paih saboh. Kiban mak, tanyoe serba Nabi Muhammad, kiban boh idong ngon mancong, nyoe na peugah Nabi. Ôk Nabi 'et noe panyang, 'et noe panyang ôk Nabi. Hinoe meureuh-reuh 'et noe. Nah, ôk Nabi patah manyang, geulumbang ôk. Boh idong manyang. Bibi geutari mak. Bibi Nabi luar biasa. Igob Nabi hana that panyang, hana that 'et, hana jareueng, hana reunggang. Badan Nabi bidang, itimoh bulèe-bulèe halôh. Ya. Nabi meunyoe geuduek lam kawan ramé, nyang meunoe geuduek. Meunyoe geuduek lam kawan ureueng manyang, gobnyan hi manyang. Meunyoe geuduek lam kawan ureueng 'et, gobnyan hi manyang. Gobnyan hi standar. Bèe badan Nabi lagèe bèe minyeuk wangi, lagèe bèe bunga melati. Nyan soe peugah nyoe? Watèe Nabi keuneuk meuninggai, trok sidroe sahabat nyang beunama Ukasyah. Peue ikheun Ukasyah nyan? Ikheun bak sahabat bak Nabi, "Muhammad, jameun na pernah neupoh lôn." Droeneuh Muhammad payah kutueng bilah ateueh droeneuh Muhammad. Uroe nyoe Muhammad, keuneuk poh gata Muhammad. Ikheun lé Saidina Umar, "Keuneuk poh Nabi nyan, nyang maté Nabi gara-gara kah, pakat beu jeuet." Ka meunan, ilôn Nabi na pernah geupoh lôn jameun. Ngon peue geupoh? Ngon awi, inoe keuneuk balah lé Nabi. Nabi mak ngon saba geukheun bak Bilal bin Rabah, "Bilal, jak cok awi, Bilal. Bilal, jak cok awi." Geujok bak Ukasyah nyan, "Muhammad, jameun watèe keunong poh lôn Muhammad, Lôn hana bajée Muhammad, buka bajée gata Muhammad." Ban geubuka bajée Nabi, bèe wangi. Beda ngon droe. Nabi na tom ikalon bajée badan gob, hana. Di lakoe tanyoe lakée meu'ah. Abéh pajoh bu cok uroe, duek bak keudè Kak Ani. Bajée mat. Saboh keudè bèe angén. Peue tapeudeuh-peudeuh badan bak gob. Di ureueng inong gawat lom. Nyan di ureueng inong. Di ureueng inong, preh-preh eungkôt. Beungoh poh 9. Biasa nyang lewat Bang Him. Eungkôt Bang Him. Jilbab hana pakai. Keunong bajée daster. Bajée daster kan lhèe boh peukara. Nyang peurtama lipéh. Nyang keudua raya geutiek. Nyang keulhèe raya takue. Tatunyok deuh geutiek. Tatikui. Tadong na trép uroe, transparan. Nyan duek inan peureté Kak Nah, Kak Ni, Kak Lamah, Kak Ti. Jilbab mat. Ban lewat Bang Him geuh. Bang Him! Eungkôt! Bang Him han geuteumé lé Honda. Geucok jerigen eungkôt geupeuduek yue. Trok peureté kak-kak nyan. Nyoe peue eungkôt? Nyan meunoe dong. Bang Him tahu. Nyoe peue eungkôt? Nyoe gabung. Tanyong Kak Ti, nyoe padum sikilo, nyang nyoe padum sikilo? Oke, Bang Him. Nyan dua boh 2 kilo. Dua boh 2 kilo eungkôt nyan. Ureueng inong jeuet peudeuh aurat bak ureueng a. Bak lakoe droe, peudeuh laju. Man di rumoh teungku kiban, watèe magun. Pakai nyoe mantong. Nyoe hana payah. Nyoe tinggai dua. Neukalon, kong mutah tinggai dua. Tapi meunyoe ka neuteubiet keuluwa, nyoe ureueng inong nyang galak duek bak keudè. Nyan jilbab pakai. Ureueng agam, tanyoe beukreuh bacut, beuhebat tanyoe bacut. Rumoh tanyoe hana pakai jilbab, dot. Hai, dek, kawan. Jilbab ka pakai. Dasar kah gara-gara lu. Lah. Tahu. Ladôm rinang leubeh kreueh lom. Kurang. Droe teuma. Jeuet, jeuet, jeuet. Geutanyoe ureueng agam bèk sampai talo ngon ureueng i. Hai, ureueng agam beukreueh laju. Peugah droe. Maka jih meunyoe peureulèe beukreueh ureueng agam, ibadah beuna. Seupôt jak u meunasah, jak bank. Seupôt jak keunoe, jak dayah imum sigoe-goe. Atau i rumoh dayah imum, lalu peugah. Nah, Dek, nak kreueh nyoe ikeue wibawa. Bunda, Bunda, ayo kita sholat jamaah. Maka jamaah ureueng inong. Nyan ureueng inong ureueng agam. Ya Allah, lakoe kèe. Bereh, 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 bereh. Nyan, bagi dia ureueng agam. Di lom. Nyoe ka eu, lôn dayah imum sigoe. Maka jih mulai singoh ka ikot haba lôn. Dengar tak? Ka na kuatir lé lôn. Nyoe peulakée bak kah ibu mantong. Bèk khem-khem, eh. Nyoe meunyoe ka khem, ka khem kèe-kèe nyoe. Dayah imum ureueng agam. Na hawa lakoe dayah imum, mak? Na hawa, ha, na hawa peue lagèe nyoe. Allahu Akbar. Sah dayah imum. Di peurumoh likot kebanggaan Allah. Hai bangga lakoe dayah imum. 20 thôn dah meukawen, nam boh aneuk miet meusigoe hana beda ngon imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Habéh kheun mak. Waladdallin. Ureueng inong likot beudôh. Oh. Geupreh di ureueng inong. Nyoe peue ayat neuba lakoe kèe. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Lam até ureueng inong, bereh geuh. Jih hafai Yasin lakoe lôn geuh. Hana geuteupeue saboh ayat kan? Yasin. Allahu Akbar. Teungku, ilôn Teungku meunyoe baca ayat tingkat kulhu jeuet u dayah imum di rumoh. Tapi Teungku hana kutu'oh meudoa. Mak, meudoa hana wajéb ngon basa Arab. Nyang wajéb ngon basa Arab peuet peue sagai. Ingat keunoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka teuh ngon bahasa Arab. Bahasa Indonesia atau bahasa Aceh. Ya Allah, neubi keuluwarga kamoe, ya Allah, keuluwarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Ya Allah, neu peurumoh lôn. Peurumoh lôn, ya Allah, jameun pijuet. Jinoe peurumoh lôn, ya Allah, ka tumbon. Ya Allah, neu peurumoh lôn, ya Allah, jinoe ka anco. Di ureueng inong hana deuh that geudeungoe. Amin. Ya Allah, peurumoh lôn jinoe, ya Allah, ka hi nini kamet. Amin. Ilôn, mak, na pernah kupeungeut peurumoh. Oke, mak. Watèe jak umrah, kupeungeut nyan, nyai deungoe bunda maté ke. Watèe lam moto, mak, bak Jabal Rahmah. Jabal Rahmah nyan saboh bukét teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Dikeue lé peurumoh lôn, "Ayah, tameudoa keunan ya." "Peue tameudoa?" Geupeugah gurèe-gurèe ayah kan, "Soe nyang meudoa nyan geuijabah, nyan keuh nyan, bukét teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa." Ayah hana teupeue, lôn pura-pura bangai bu. Hana teupeue lôn. Udah nyan teuh ikah pura ayah meudoa. Hana, ilôn bak meudoa, ron bèk icok igoe. Nyan jak meudoa, ya. Itanyoe peureulèe beuicok igoe. Meu-ék mak reunyeun, reunyeun aléh 30 minut reunyeun ék. Teungoh ék reunyeun, teungoh kupike, nyoe peue meudoa. Lôn kheun trok keudeh meurumpok ideueng, "Bunda, Nabi Adam ngon Siti Hawa watèe meurumpok meudoa hana teumpat geuduek." Ha, ha. Nabi Adam geuduek keudeh bacut. Siti Hawa keudeh. Ha, ha. Jih bangai. Jak duek laju, meudoa, sang-sang meunoe doa jih, sang, tapi hana mau jih. Lôn baca abah jih sagai. Ya Allah, neujaga lakoe lôn. Lakoe lôn jak dakwah tiep malam, ya Allah, bèk sampai lakoe lôn icok igoe. Ya Allah, neujaga lakoe lôn dari mata janda. Ulôn, ya Allah, janda bolong. Tha meunan. Tha. Abéh meudoa peurumoh lôn, meudoa di lôn, peurumoh lôn. Ya Allah, lôn hana kulakèe sapeue bak Droeneuh, ya Allah, nyang kulakèe sapeue mantong, ya Allah, yaitu, ya Allah, bèk neuteurimong doa peurumoh lôn. Oke, mak. Itanyoe ureueng agam ide beutiga. Meunyoe tanyoe meudoa ngon bahasa Arab, jeuet. Kiban Teungku? Allahumma shalli salam. Ya Allah. Alamin. Ya, insya Allah peurumoh. Amin. Mak, thôn 2018, lôn beurangkat u Kalimantan Timur. Kalimantan Timur nyan, kurang, Kalimantan Timur, Balikpapan. Beurangkat keudeh bak hotel. Rupa jih hana soe baca doa. Watèe Menteri Olahraga Imam Nahrawi. Hana soe baca doa. Meuyue. Nyoe ramé bak hotel. Ada yang bisa baca doa? Ada yang bisa baca doa? Ilôn, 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 aku peugah, aku iem nang. Ada yang sombong, kan? Itanyong dong, orang Aceh ada? Lôn peugah, saya, Pak. Aceh ya? Iya, Pak. Bisa baca doa? Bisa, Pak. Awaknyan hana jiteupeue lôn teungku. Ilôn hana peugah. Man teungku hana neusôk bajèe-bajèe nyan? Hana. Ilôn sôk bajèe-bajèe kawöh meunan. Biasa aneuk muda nyan, ya. Sôk bajèe-bajèe kawöh. Meuhôi ilôn terakhir. Acara selanjutnya, pembacaan doa yang akan dibacakan oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Ya, amin. Ilôn kejap tu, ayo. Baca doa. Doa habéh seumayang, Pak. Nyang deungoe nyan awak-awak saboh Indonesia, termasuk awak Papua. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amin. Jawab, amin. Doa habéh seumayang, gurèe kuhambur, rai 15 minèt. Awak nyan beucikok khusyuk, ayah klik lam kèe meu'ah. Amin. Amin. Meukutéh dari kubaca doa buka puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Amin, ibu. Akhé buet lôn tôb ngon doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Nyan kalon. Nyoe meunyoe ka carông, ka jeuet tapeungon. Nah, maka jih ureueng agam sigoe-goe dong keu imum. Abah, lakèe sigoe lakoe. Abah, dong lakèe imum. Kok hawa lagèe teungku beuklam ya. Teudeung lam ini. Nyoe dan takalon lakoe lakèe meu'ah. Alèh peue seumaloe lakoe tanyoe, asai ka geuba, ka lawu leumo. Lakoe gob galak jih keudeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, keunong bajèe kuku lakoe gob. Keunong bajèe batik. Asyhadu an la ilaha illallah. Ka keunong kupiah. Hayya 'alas shalah. Ka keunong honda bak meuseujid lakoe gob. Di lakoe tanyoe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka keunong janduk. Asai ka geuba kaya manoe. Hana kutupat sagai seumaloe. Asai ka geuba ka lawu leumo keudeh. Sampai leumo ikheun, soe bang nyoe lé. Asai ka mugreb ka sajan tanyoe. Nyan leumo ipeugah bak aku, "Bong." Ikheun di leumo saboh teuk, "Bong." Ikheun leumo nyoe, hana kuturi sagai bang nyoe. Nyoe kon golongan tanyoe nyoe. Ikheun leumo saboh teuk, "Beutôi." Geutanyoe peuet aki, awaknyan dua boh sagai aki nyoe. Tapi ka lagèe leumo hi. Mak, nyoe lakèe mak. Teungku Aceh, dari Aceh Utara. Nak hebat seumayang bèk tinggai. Nak hebat. Aneuk muda, aneuk muda nyang gohlom kawin, meunyoe peureulèe beugalak ureueng inong, seumayang bèk tinggai. Aneuk inong, bèk tatem kawin ngon ureueng agam hana seumayang, karena mereka pengkhianat. Mereka sanggup mengkhianati Allah, apalagi cuma mengkhianati cinta kamu. Bagi si, meunyoe na peurangkat gampông hana seumayang, peucat. Meunyoe peurangkat gampông hana seumayang. Meunyoe geuchik hana seumayang, nyoe peucat pun. Ibu kadang-kadang saya mah Abu Imam. Nyan, diteuboh, ujeuen prek-prek. Nanti di Abu Imam iya. Sang geujak ngon nyang imeum. Oh geujak gaji 150. Tapi geujak cit Ibu, geujak keudeh, meuseujid binoe. Terima kasih, Bang Arji, terima kasih. Gobnyan bang, gobnyan kamat, gobnyan imeum. Neutét-tét layu, neutét-tét layu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di ureueng gampông, gampông teungoh makin deungoe Teungku Imum makin trép jantung. Karap ninggai Teungku Imum. Nah, nyang keu meunan lom, lakèe meu'ah. Teungku Imum lheueh geubang geudan, di ujeuen prek-prek. Makasih, Bang Arji, makasih. Hai, bèk lé Teungku Imum, ilôn yo. Geukalon ureueng hana trok saboh pih. Ai geupike ka lapor 60 15 kamat yuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Geudong Teungku Imum. Hana geuteupeue bang kheun Teungku Imum, Allahu Akbar. Rupa jih na Bang Mae trok likot. Di Bang Mae watèe trok pih hana geupeugah-peugah haba, geujak likot. Hai hana geupeugah haba, hana karu-karu bèk geujeuet Teungku Imum. Teungku Imum teungoh geudong imum teungoh ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Mé keuling likot. Di Bang Mae geudong likot Teungku Imum. Kai likot Teungku Imum Mae. Bang Mae na jak beubeuen ku. Makasih, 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 Bang. Teungku Imum teungoh ya, teungoh-teungoh. Di ujeuen prek, prek, prek. Waladdallin. Buang geupéh Bang Mae. Apa ma tu? Meunyoe nyan keujadian gampông payah tueng saja. Hai, aneuk payah ureueng laén, beurangkat gampông, maya. Adoh piôh haji hana pu pi. Na beurangkat-beurangkat gampông nyang na haji teubajèe-bajèe lagèe. Aduh, keuneuk bajèe warna pink. Seumayang, betul. Meunyoe beurangkat gampông sebagai contoh ka geujak seumayang, insya Allah laén pih akan geujak seumayang. Ka, mak, Nabi na ya geuh. Meurumpok ngon Raja Habib bin Malik, Nabi na ya geuh. Beurangkat. Geukalon lé Raja Habib bin Malik, ganteng that Nabi Muhammad, tuan that Nabi Muhammad. Masya Allah, Muhammad. Tuan that Muhammad. Ilahap ku aco. Abu Lahab muka putih, Nabi cukup tadi. Geukheun lé Raja Habib bin Malik, "Hai Muhammad, Nabi nyoe, neupeugah Rasul lah nyoe, nyang lôn teupeue nabi-nabi na mukjizat, beutôi. Nabi Adam, Nabi Isa jameun jeuet geupeuudeb ureueng maté, beutôi. Nabi Ibrahim watèe geutot han tutong, beutôi. Sidroe kheueh putra mukjizat, putra peureulèe." Oh, bèk ulo-ulo. Putra mukjizat droe. Droe putra ho. Geumita cara nyang paleng ngeri. Geukheun, "Hai Muhammad, na gata kalon ipat mata uroe? Na. Lôn peureulèe mata uroe nyan beuitreun u bumoe. Alèh nyan, beuék buleuen, beumalam tiba-tiba. Alèh nyan, nyan buleuen nyan beuitreun beuidong ikeue Ka'bah. Alèh nyan, beuiputa Ka'bah tujoh goe. Alèh nyan, beuteuplah dua. Alèh nyan, beuitamong lam bajèe sampai uneuen droe saboh, wie saboh. Alèh nyan, beuimeuucap dua kalimat syahadat. Alèh nyan, até na." Oh, na lom. Ah, peugah até. Beuék watèe lam buleuen nyan. Beuitreun lom, beuék mata uroe lagèe biasa. Lam bayangan Raja Habib bin Malik, han mungken geupeugah nyan di Nabi Muhammad. Mak, Nabi Muhammad watèe geudeungoe permintaan nyan, ho geujak? Geujak bak saboh bukét, geukheun bak raja, "Raja, siat, lôn ék ateueh bukét." Ternyata Nabi jak seumayang hajat dua boh rakaat, geumeulakèe bak Allah, beugeupeutroh permintaan daripada Habib bin Malik, nak kon agama. Tiba-tiba, mak, tiba-tiba mukjizat Nabi Muhammad, mata uroe jitreun u bumoe, jiék buleuen, malam tiba. Itreun buleuen, dilingka Ka'bah. Dilingka Ka'bah. Dilingka Ka'bah didong dikeue Nabi. Dikheun dua kalimah syahadat. Teuplah buleuen nyan. Ditamong lam sapai bajèe uneuen saboh, ditamong lam sapai bajèe wie saboh. Diteubiet hinan, diék u langèt, ditreun hinan, diék mata uroe lagèe biasa. Raja Habib bin Malik blek-blek mata. Peue kheun Raja Habib bin Malik? "Muhammad, lôn keuneuk meuiman keu gata, Muhammad." Watèe geuneuk ucapkan dua kalimah syahadat, geukheun lé Abu Lahab, "Raja! Bèk neupatéh keu Muhammad nyan. Muhammad nyan sihé, sihé." Baroesa lam aneuk batèe iteubiet bak kayèe. "Bèk neupatéh keu Muhammad nyan." Geukheun lé Raja Malik, "Lahab, ayo, Pak. Kaka bego." "Muhammad, lôn akan kupatéh keu gata, Muhammad, meunyoe ka teu'oh jaweueb tanyong lôn saboh teuk, putra. Muhammad, ci peugah putra nyang na lam pikeran lôn." Neukheun lé Raja Habib Malik, kheun Nabi, "Droeneuh na sidroe aneuk dara?" "Nyo." "Aneuk dara droeneuh cacat?" "Ha." "Hana jaroe?" "Ha." "Aki-aki hana?" "Ha." "Gulé-gulé, ya?" "Oh, kan gulé-gulé dah, Muhammad." Neuwoe rumoh, Allah ka lheueh neubi mukjizat. Allah ka lheueh neubi keulebihan keu aneuk dara droe. Mak, Raja Habib bin Malik mengucapkan dua kalimah syahadah karena disaksikan mukjizat Nabi Muhammad. Neuwoe rumoh, tok-tok pintu. "Assalamualaikum." Ka geutamong Islam. Makajih tanyoe meunyoe ureueng Islam woe rumoh tok-tok pintu, beuragam. Bèk woe rumoh. Hana adab, hana sopan bagi si. Saleuem lagèe, keu ureueng agam, peue saleuem rumoh droe. Adak rumoh droe tabi saleuem. Bèk ilèe tatamong rumoh droe, tatamong rumoh kosong tabi saleuem. Mak, ateueh abéh dakwah neuwoe ju. Ureueng agam hana i rumoh. Neubuka pintu kunci, kunci pintu, watèe tamong dalam, kheun saleuem sigoe. "Assalamualaikum." Man teungku na tapreh ureueng jaweueb, ramé tapreh. Tamong laju. Man na ureueng jaweueb, lôn laju. Teumasok geutanyoe geuyue bi saleuem meunyoe tajak bak kubu. Ha, nyoe na kuburan, Mak. Ban tatamong bak kuburan, geuyue kheun, "Assalamualaikum ya ahlad diyar. Assalamualaikum ya ahlal kubur." Nyan ureueng lam kubu geujaweueb, Mak, "Waalaikumsalam." Meusti bang jak geuchik lagèe mah. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Ikheun ureueng lam kubu, "Waalaikumsalam, Bang Geuchik." Biôh, biôh, biôh. Mak, Bang Geuchik hana geudeungoe? Hana geudeungoe? Nah, bèk ilèe, Bang Geuchik. Neupatéh keu hantu. Mak, neupatéh keu hantu. Bèk neukalon Bak Geuchik jih, kamoe pun sakét até jih meukalon kan. Hana lé ngape kan. Jadi, neudeungoe ceuramah mantong. Tapi nyang beutôi, ilôn mak, di Abdya gohlom pernah. Di Aceh Teungoh, lôn éh bak hotel karu. Di Aceh Tamiang pernah. Nyoe baru-baru nyoe karu di Banda Aceh. Hotel mewah, ibi di panitia. Pak Geuchik, makasih, Bu. Ka di hotel. Pak Geuchik pergi di hotel dulu. Tanyong bak awak jaga, na hantu nyoe. Kadang peugah awak jaga, hana hantu dah teungku peugah. Droe na ikheun droe lagèe hantu. Na ikheun nyan kaka bego. Ih, peugah mak. Tapi nyoe hom, nyoe hana tapatéh keu hantu. Tapi mak, na yang namanya syaitan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, na yang namanya iblis. Maka ureueng inong nak bèk karu di hantu, ureueng agam, nyoe cara. Watèe malam neuéh baca doa. Ureueng inong, meunyoe malam keuneuk éh, dibaca doa, ôk keuribu nyan ikat. Bèk hana ikat ôk keuribu nyan, beurapi bacut. Ladôm-ladôm ureueng agam watèe keuneuk éh, wèn-wèn. Bèk keunoe, bèk keunoe. Kon lôn, kon lôn. Bèk kacok lôn. Kacok peurumoh lôn. Wèn-wèn ngon geuéh. Lampu peumaté. Ureueng inong geukalon tu, lakoe lôn wèn-wèn. Ôk mantong meujeurubai. Hana geuikat, geupeudeh lampu. Ban geupeudeh lampu, geupeugot lakoe. Abang, abang. Bèk wèn-wèn. Bèk wèn-wèn. Ban geubeudôh ureueng agam, ban geu-eu ôk ureueng inong. Teukeujot geupike hantu bunoe ka trok keunan bunoe. Leubeh hantu nyoe. Nyan hantu nyan. Ai mak, ureueng agam tabi bah meunan. Ureueng agam nyang galak nonton bola, bah nonton bola. Ureueng agam nyang galak duek bak keudè, bah duek bak keudè. Bah meunan keudè ureueng agam. Bèk na atu-atu that ureueng agam. Kadang-kadang na ureueng agam watèe geuduek bak keudè meunoe, sayang keudè. Geuduek sabe-sabe bu ureueng inong. Hai, ureueng inong rakai göt ngon ureueng agam. Peugah haba leumbut. Peugah haba ngon ureueng agam. Watèe keuneuk éh malam, peugah haba ngon ureueng agam. Abang, abang lagèe na masalah? Hana. Kau kalau lagèe na masalah nyoe? Hai masalah. Kai hana. Kabi mutang bak kah ya. Ilôn mak, ureueng inong cemburu pih tiga. Ilôn pernah kulakèe meukawen saboh teuk. Tak beungèh. Lam teungoh jagai. Woe dakwah jigli, hai. Peuneuk beucanda-beucanda. Padahai tujuan beucanda jih bibi. Rab maté ke. Tujuan beucanda. Beucanda keulebihan bacut ilôn. Poh 3 malam tu. Sira éh lôn kheun. Ha, bunda. Meunyoe abang pih saboh teuk, bunda. Lam teungoh jagai. Urang peugah. Urang peugah. Kon hana nyoe. Beucanda, bunda. Beucanda lé peugah. Acin pih saboh teuk. Kobong. Ureueng inong meunan, meunyoe ka beucanda berlebihan, boh-boh lakèe kong. Amat singoh ada beudôh, wow. Ah, hari. Maka mulai malam nyan payah pakai kolor kong. Nah, mak, di raja meuwoe tu rumoh. Assalamualaikum. Karena raja ka jitamong, Assalamualaikum. Dibuka pintoe di aneuk dara tu. Baik jalan. Aneuk kie ka? Nyoe ayah. Bui klik di aneuk, ibu ayah. Ayah, lôn lakèe meu'ah, ayah. Beuklam ayah teungoh lôn éh, ayah. Trok dua droe ureueng meusok bajèe putéh, ayah. Geuyue ucap dua kalimat syahadah, ayah. Ayah, lôn, ayah, ka jeuet keu umat Muhammad. Ayah, lôn ka lôn akui umat Muhammad. Lôn akui agama Muhammad. Ayah, lôn lakèe meu'ah, barô adak neupoh-neupoh keudè lôn, ayah. Geukheun lé ayah, "Hai neuk, ilôn pih ka kuakui agama Muhammad. Nyoe tanyoe nyoe kan sama-sama ka tamong Islam." Oh, meunan ayah, ayah. Heeh. Neuk, nyan harta nyan hana peureulèe lé, nyan meunandum moh-moh nyan tajok keu Muhammad keudeh. Lé geupeusapat harta deungon di Raja Habib bin Malik nyan 11 boh unta, nyan ban kaya gob. Geutanyoe na kaya beuôk ka sombong hana mampu. Na tanoh sawét 2 hektar jak-jak ka meunoe, ha? Peugah haba bak keudè ka peugah haba dia gila. Hai, nyang gaji-gaji 300 ribèe siuroe bèk sombong, hai. 5 juta semalam. Hana peue pih, beuôk geubri leubeh di Allah ka beuôk nyoe. Ya ureueng agam keuheuet. Beuôk kaya. Karena seutia ureueng agam ureueng inong saja. Ureueng inong meunyoe kaya seutia, meunyoe gasien hana. Ureueng agam beda lom. Meunyoe gasien seutia, meunyoe kaya. Raga saya tak kaya cik, naik kain, naik kain, naik kain. Oh, kawin migo tadi. Asai kana pèng bacut. Ah, pakai mah. Pakai Junaidi hantam kawin lain. Pakai ni hana galak keunoe lain. Nyang peutimang dari phon jameun, lakèe meu'ah, ureueng inong lôn. Ya, Dari ngon Honda bak dakwah jih nyang peungon. Ya. Nyan watèe gohlom jeuet keu geusyik meunoe. Asai ka kaya duek geusyik jak. U Junaidi mak kiblah tu dia dakwah ngon Honda. Ya. Po lhèe kawoe rumoh kai preh bunda. Kai mat anduk sikrek, ikheun, "Ayah, ka lheueh bunda peusong ié, ayah manoe lé." Hana peue ayah, ié aju bèk ayah sakét, nyan ban. Jinoe watèe ka na moto, tetap menjadi orang yang setia. Pakon? Ingat, ureueng-ureueng nyang peungon dari nol. Nyang mak-mak, rumoh-rumoh nyang peungon dari nol. Dari bak sawét dua bak. Lakoe tukang cék, rumoh tukang sambot. Nyan ban ureueng inong, boh sawét geusambot. Nyan seutia that ureueng inong. Dari blang sikrek nyan jameun, na teuingat kiban seutia. Maka jinoe watèe ka kaya, beuteutap seutia ngon ureueng inong. Bèk sampai hana seutia. Pakon? Karena ureueng inong berjuang dari nol. Beutôi, Mak? Inan meunyoe lakoe keunoe beutôi na meungèh. Maka jih droe kon peurumoh Nabi, nah. Nabi izin laju. Nyan peureulèe Nabi izin, Mak. Nyang hana soe tueng. Ada tajuk hai tueng jih. Mak, beurangkatlah 11 boh unta, geuba harta, geuba méuh, geuba pirak, geuba peurunggu, geuba keu Nabi Muhammad. 11 boh unta. Nyoe mukjizat Nabi selanjutnya. Putra Teungku, deungoe keunoe. Ban geuba. Watèe trok geutamong bak peuteungahan kota Meukah, geusambot di Abu Lahab. Peue kheun di Abu Lahab, "Hai peungawal, dari pane harta nyoe?" "Nyoe dari Raja Habib bin Malik." "Keu soe?" "Keu Muhammad." "Kon, nyoe pasti keu lôn. Raja Habib bin Malik hana ngon ngon Muhammad. Hana ituri Muhammad nyan. Nyang ituri nyoe harta nyoe keu lôn." Dikheun, "Hai, nyoe karu keu karu keudeh. Nyoe harta nyoe keu Raja Habib Malik." Trok Nabi mak, peue kheun Nabi? "Abu Lahab bèk karu-karu. Singoh tatanyong mantong bak unta. Hai Muhammad, ka bangai kah bèk bangai kèe Muhammad. Muhammad, ka pungo kah bèk pungo kèe Muhammad. Pane mungken unta jeuet peugah haba? Hai, meunyoe memang droe beutôi Tuhan droe Lata dan Uzza, jipeugöt unta nyan beujeuet peugah haba." Mak ngon ayah, besok apa terjadi? Watèe trok Nabi keunan, Abu Lahab geukheun, "Hai Lata dan Uzza, wahai Tuhan Lata dan Uzza, neubi unta nyoe beujeuet peugah haba, keu soe harta nyoe geukirém Raja Habib bin Malik?" Unta mak teuiem rhoi babah unta. Tapi watèe trok Nabi Muhammad, peue kheun Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Hai unta, keu soe geukirém harta nyoe Raja Habib bin Malik? Mak, unta bisa berbicara karena mukjizat Nabi Muhammad. Diakui bahwa harta nyoe geukirém Raja Habib bin Malik pada Nabi Muhammad. Peue lom mukjizat Nabi ni, Bu? Mak, na pernah deungoe kisah Nabi? Neukirém buku nyang jeuet ju keu lôn. Ngat kuliah lom. Di sahabat lam saboh prang, Bu, na sahabat sekitar 150 droe. Ié krisis, padang pasir hana ié. Sahabat ka grah-grah, sahabat hana di Gampông Teungoh, Kuala Batèe, Abia. Mak, Nabi Muhammad geumeulakèe bak Allah, geupeugöt jaroe bunoe. Maka lam sela-sela jaroe nyan mak, iteubiet ié, sehingga sahabat bisa bersuci dan bisa minum dari air tersebut. Mukjizat Nabi Muhammad. Bak saboh uroe trok sidroe sahabat, geutagun aneuk kaméng saboh. Di Nabi teungoh geuduek ngon ureueng 150 droe. Geutagun aneuk kaméng saboh di sahabat. Geupeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, neupakat ngon meupeuet droe, ya Rasulullah. Na lôn tagun aneuk kaméng saboh." Rasulullah meupeuet droe sahabat nyang beukhanduri. Geukheun lé Nabi, "Sahabat nyang na hinoe, 150 droe ureueng. Sahabat nyang na hinoe, ka beurangkat u rumoh sahabat nyan tapajoh khanduri." Teukeujot sahabat nyoe, "Kapak ngieng." "Nabi, peue droe sagai?" "Ka hana peue, bah lomba meunandum." Nabi hansém teuk. "Droeneuh woe rumoh, bèk neumat-mat makanan nyan, bah lôn mat makanan nyan." Mak, mukjizat Nabi Muhammad terakui dengan hadisnya, geucok mak centong di Nabi, geucok. Sahabat jak keunoe, geuboh. Sahabat geuboh. Neubayang mak, aneuk kaméng ubeuet jeuet jipajoh di 150 droe ureueng. Karena apa? Mukjizat Nabi Muhammad. Bak Nabi duek mukjizat. Bak ureueng-ureueng tanyoe biasa diduek keuramat. Nyoe hinoe gurèe Abuya Muda Wali, keuramat. Pat di Aceh Barat Teungku, Abu Ibrahim Waila. Ulôn tuan barosa ceuramah thôn baroe, ceuramah di sampéng gampông nyan, keuramat. Teumasok nyang hai piké keuramat nyan lom, geujak u Jakarta meurumpok ngon Presiden Gus Dur. Jakarta meurumpok Presiden Gus Dur, hana ék peusawat. Meunyoe bak awak-awak nyang laén-laén hai patéh, na ureueng keurabat, lôn patéh. Bak kamoe Teungku Abu Paya Pasi. Na jak keunoe. Abu Paya Pasi keuramat. Teumasok meunyoe bak lôn keuramat Abu Tu Blang-Blang ni, Abu Seulimum, Abu Lhok Nibong keuramat. Kiban keuramat ureueng nyan, mak, watèe meuninggai ureueng nyan meuribèe ureueng trok. Mungkin meuninggai, ureueng jak that. Karena hana keuramat di Teungku. Teungku Junaidi singoh meuninggai, Teungku meunan ureueng jak that. Tapi mak bak Abu Tu Blang-Blang deh, siuroe 12.000 droe jamé. Makanan sép. Itagun keudroe, ipajoh keudroe makanan. Hana tadeungoe bak ureueng nyang meuninggai hase makanan. Sép le ureueng keuramat di Aceh. Abon Seulimum keuramat. Sép ramé ureueng keuramat di Aceh. Ilôn sang-sang lôn keuramat. Nyoe meunyoe kutanyong bak Geuchik, teutap han patéh. Pak Geuchik neupatéh lôn keuramat. Ya, Pak Geuchik han patéh kèe keuramat. Mak Geuchik neundang lôn keunoe han patéh lôn keuramat. Teungku Imum nyoe dua deungon dua. Kiban Teungku Imum patéh lôn keuramat. Geupatéh Teungku Imum. Memang sahabat sejati kamoe sama-sama agama. Ha? Meunyoe tahu je. Oh, ni kala. Pak Geuchik geupeugah nyoe. Nyoe hai toh je gara-gara Teungku Junaidi. Karena Teungku Junaidi dakwah. Ke. Ilôn mak pernah karab keuramat. Keumah. Hai, ureueng keuramat nyan kon meusti uroe jih-jih that. Nyoe keuramat ju. Ceuramah daerah timu, dalam peugah pat teumpat. Teungoh pajoh bu, lagèe bunoe, Geuchik rot noe, Teungku Imum rot noe, pajoh bu bunoe dua. Inoe duek Geuchik, inoe Teungku Imum. Mui toh tu ujeuen. Itoh ujeuen leubeh raya. Hana teungoh ilôn. Nyan meunyoe inoe hat hana éh, Bu. Hana teukeurija sapeue. Meunyoe poh 1 barô deungoe jih, bèk ka bèk bangke abah tu. Meucok tu ujeuen, ilôn meunoe rhom meukeuen tu. Teungku Imum, Pak Geuchik, nyoe ujeuen hana raya. Ateueh dakwah, nyoe hana raya ujeuen. Nyoe insya Allah 5 minèt ka pirang ujeuen. Mak, hana trok 5 minèt, 2 minèt ka pirang ujeuen. Geuchik ka agak teugan ngon lôn peugah haba. Teungku Imum ka geusé bacut. Sebab sampai ureueng keuramat. Ilôn dua dak kuduek ka meunoe-meunoe ka, buat ka keuramat. 5 minèt peugah pirang ujeuen, 2 minèt pirang. Han keuramat ke? Na siat kuplak maté lampu. Teungku Imum, biak beuda. Lah, oh, lôn keu Teungku Imum, Teungku Imum, Pak Geuchik, nyoe nyang mita genset. Nyoe lampu nyoe maté sampai teuboh. Teungku Imum bagah-bagah agak beuda. Ubak keu lôn keuramat bunoe. Teungku Geuchik bagah-bagah agak droe. Teungoh beuda keuneuk cok genset, nyang mita genset tu, plak, udép lampu. Gadôh keuramat kèe. Nyan pak awak PLN dah takak bak igoe. Meudeh keu bèk peudeh lampu nyang sampai teuboh. Meunyoe ipeulén sampai teuboh ka keuramat lôn. Hai mak, ramé that ureueng keuramat. Ulôn di Aceh, karena nanggroe Aceh nanggroe mulia. Mak, Aceh nyoe nanggroe mulia, Aceh mak. Nanggroe Aceh nanggroe aulia. Daerah lôn mak, ilôn deungoe ceurita, na pernah imeuseutubôh, ibeuzina ateueh tanoh, lengket. Pakon? Teunyata imeuzina di ateueh kubu aulia. Lengket. Kiban cara man hana lengket lé, Ibu? Hana meutu'oh peugah habéh. Aneuk agam payah kong. Payah kong. Maté. Aneuk inong malèe, tinggai malèe. Cok suntik, suntik maté. Nyan ban Aceh. Na Aceh nyoe gèt. Maka tanyoe ureueng Aceh nyoe ureueng-ureueng gèt. Aceh nyoe ureueng-ureueng mulia. Neukalon ureueng-ureueng mulia, kalon ban. Nah, kalau ureueng inong, mak, tanyoe Aceh nanggroe mulia. Peue nyang peureulèe tajaga Aceh, Bu? Meunyoe bak lôn tipu mantong. Tanyoe ureueng Aceh, ka hana tapuasa, ka hana laén-laén, mak. Ka jareueng-jareueng tapuasa. Tanyoe ureueng Aceh nyoe, ka hana tajak haji, tajak umroh. Nyang peunteng, limong boh watèe seumayang, bèk tatinggai. Nyan. Hai, lam donya na soe tulông-tulông, uroe akhirat na soe tulông, kemah. Lam donya le banking, idrop. Telepon Geuchik. Geuchik, ka idrop nyoe. Geuchik, saban tu ka idrop jih. Mandua ka idrop. Tajak bak bank, na ngon tu, awak bank. Bang. Hana bayan trip, abang. Tajak kantô polisi tapeugah cit, uroe nyoe na beki, uroe akhirat lakée meu'ah hana beki. Bék ilée ureuëng na seumayang tu, uroe akhirat neupeugah lam Al-Quran, "Fawailul lil musallin," celakalah orang-orang yang kemudian salat, "alladzina hum an salatihim sahun," yang kemudian mereka suka lalai dengan salat-salat. Ayah, nyoe malam nyoe abéh dakwah nyoe na seumayang. Neupeugah. Abang-abang seumayang. Mak, nyang laén-laén nyoe ka neuseumayang na tinggai-tinggai, neuqadha seumayang. Kiban cara qadha seumayang, Bu? Ngieng keunoe. Nyoe meu'uet teuk. Ilôn mak lôn ék teungoh 12. Lôn ék teungoh 10, treun teungoh 12. Peugah haba 2 jeuem, hana leubeh-leubeh. Kadang ilôn peugah dokto, jipeugah haba trép-trép that. Nyoe, Bu, lôn sakét lôn jih. Nyoe, watée lôn keuramat hana patéh, lôn sakét hana patéh. Ka cara akhé ulok-ulok that. Ayah, nyoe lakée meu'ah. Ilôn lôn jak u Peneng ka lhée goe. Peneng. Gara-gara dakwah. Lôn sakét, lôn baru mak. Tiep malam lôn peugah haba. Lôn jameun cit batông. Ya. Pakon hana ubat inong dak? Ha, puléh batông lôn, hana kiban. Hana mungken batông lôn kaya. Ilôn batông u Peneng. Baroesa sakét geulinyueng u Peneng. Rupa jih tajak u Peneng keu bagah puléh. Nyan neupeugah siat soe calon bupati lhée boh nyan. Neupeugah siat bak calon bupati lhée boh nyan. Meunyoe soe mantong nyang ék keu bupati nyoe, keuseuhatan dijaga. Beutôi mak? Ni kalau tanyoe ureuëng sakét kueh. Pulang nyoe gaséh-gaséh, dia dan ring, teungoh dan ring dengan. Pakai kartu BPJS, saboh kama lapan droe. Ureuëng melahirkan pakai kartu BPJS, saboh kama 17 droe. Bèe haji luar biasa. Bèe ma, bèe aneuk, bèe darah, pakai lom pertama. Nyoe ureuëng kaya VIP, beutôi mak? Nyoe ureuëng kaya bèe kalon, "Eh, sini, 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 Pak, sini, Pak, masuk, masuk." Seperti anggota dewan, "Masuk, masuk, masuk." Ha? Seperti awak kanto, "Masuk, masuk, masuk, masuk." Seperti isi, "Masuk, masuk, masuk." Bak ureuëng kaya. Nyoe keu mak, nyoe nyang ka sini. Nah. Aduh, aduh. Aduh, ya. Lôn piléh jak Peneng. Batuk. Batuk. Jak Peneng. Rupa jih Peneng. Pakon tanyoe bagah puléh. Oke, mak. Rupanya tanyoe bagah puléh Peneng teungku gara-gara pelayanan. Meunyoe hinoe, Bu, Kak, Bu, pat toh ruang mata, Bu? Puléh. Oh, ujong, Bu. Belok ini. Tumpah, Bu. Ah, tajak ruang main. Ilôn di Peneng, ban lôn cok kartu lantai 3. Lôn batuk, teungoh kucok kartu. Lantai 3, beurangkat. Watée trok lantai 3, cukup le ruangan. Bahasa Inggris, bahasa Cina dulu. Ilôn hana ureuëng. Ilôn bahasa Inggris, bahasa Cina, bahasa Indonesia leupah lah. Watée nyan, jinoe jaroe. Na ibu-ibu sidroe, awak Malaysia. Nan jih Kak Ros. Lôn kheun bak ibu-ibu nyan, "Tolong tu, Cik, di mana ruangan ni?" Ah, ilôn na nonton Upin Ipin. "Ah, di mana ruangan ni?" Teupui peugah, hana itunyok lagée awak nyoe, pui kheun, "Ikut saya lah." Ikut jih, jih jak ikut, kai ikut. Inan ka gerak puléh. Nyang ka ijak. Lalu orang. Batuk-batuk hana lé. Trok ya itat ikut pintu, pui ikut. "Ah, tunggu kat sini ya. Ah, tunggu kat sini." Na 15 minit, hei, nan tu. Junaidi, Indonesia. Ah, awak jaga-jaga. Junaidi, Indonesia. Ilôn aku dengar Junaidi Indonesia, udah mau ju. Paham tu? Ah, silakan duduk ya. Ya. Pokoknya ya lebih-lebih tu. Hari si ada kemah dah ada ni. Kau punya kemah kau juga dah. Siapa nama? Junaidi. Apa kerja? Cikgu. Guru. Apa lagi? Dakwah. Dakwah, dakwah. Yang penting pakai A. Yang ikut terakhir bèk ulo-ulo. Apa kerja? Dakwah. Baik, kalau ronsen lôn, mak, Junaidi tak merokok ke? Ke. Tak mengopi ke? sihat, ah, sihat, sihat. Sihat juga. Nih, ada obat nih, minum ya. Ini merah siang, kuning malam. Pulang ke Indonesia. Lôn peugah, "Kapan datang lagi?" Ya, lôn. "Kapan datang lagi?" "Tak usah, tak usah, tak usah," kata. Nyamban doktor gob, hai bijak ni. Lôn peugah, "Ini kapan peuleueh seuneumbo?" Lakée wang sigoe teuk. "Hai, tak usah, tak usah." Awak tanyoe teungku doktor nyoe lakée ma. Gohlom tawoe ka i ruang lom. Minggu keu jak lom tu. Ubat hana teupeu tuléh. Watée taeu bukan nan ubat tabaca. Ngon tabaca-baca nan ubat nyan meuninggai deh. Hana teupeu nan ubat. Padahai bai tuléh paracetamol tu. Kembali. Maka ilôn keunoe, kema. Mak ayah sekalian, maka ilôn han bi ceramah leubeh-leubeh 2 jeuem. Lôn batas ceramah, pakon tiep malam dakwah, tiep malam. Nyoe malam baroe pat cit. Malam nyoe inoe, malam singoh keunan lom. Nyoe malam lusa, keudeh Grong-Grong Sigli. Malam di Grong-Grong, beungoh bak LP, bak ureueng penjara Sigli. Óh lheueh nyan beurangkat u Calak malam Hamèh. Uroe Hamèh beungoh bak LP Kaju. Malam Jumat, Tangsi, Pidie. Malam Sabtu, uroe Jumat, ka trok u rumoh. Ka seumangat lom. Ceuramah Aceh Utara. Malam Minggu, ka keunoe lom. Kota Blang Pidie. Nanti malam Senin, ka u Pidie lom. Pajan habéh? Buleuen sa. Nah, kalau banyak kalau kan. Iya, malam, aduh. Supir na, ajudan na. Hom tajak mulia, Pak Geuchik telepon, Ku Junaidi, kana teungku mulia ya Allah. Ku Junaidi, ya, na watèe malam minggu bak kamoe, tanggai 2, gèt, gèt, gèt. Baroesa telepon lom, lôn peugah, Pak Geuchik, lôn hana pat éh nyoe. Gèt, tasewa hotel, hotel geupeugah, hotel geucok motel. Kemah lagi. Ku Junaidi, nyan na lôn kirém beuh, ka lheueh na beuh, tinggai tamong mantong bak hotel. Wah, tamong. Bunoe ka geupreh, Ku Junaidi ho ka trok, gèt, nyoe baru seumayang, si Agung beurangkat keunan laju. Moto, ka geupreh. Ureueng ada preh-preh na, preh deungu. Bubu hana ibu preh deungu. Watèe trok teungku, teungku. Ha, Ku Junaidi keudeh, ada kata ubé adu, muak munyi keudeh. Isi samping. Agak duduk samping tu. Hana cocok, hana cocok. Dia apa sampai pun teungku, ya kan? Ka iba makanan, musuh iba makanan, habis makanan, teungku langkah keudeh, trok keunoe duek yatim. Ni kalau yatim teungku duek yatim. Nyang ka teungku hebat. Ha. Ha, ini. Aduh, iho yang protokol. Acara selanjutnya, ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Fadil Teungku Junaidi Ilyas. Apa iya gede? Ha, peugah haba. Hari si bayar dulu dia berbohong. Peugah haba, peugah haba, 2 jam peugah haba. Nah, habis peugah haba. Kata wo, Hari si dang-dang silang. Nyan amplop kainong. Nyan kejadian anak guna nyan. Deh, besi anak kuburan nyan. Wah, ni mulia. Buat tumbok. Kok kamu tahu kang 5 juta. Ya, aduh, itu. Nyang mulia, mak, pakai mak. Aneuk na limong, nyang yôh, piléh nyang tri tadi. Nyang brôk-brôk bak rumoh ni. Ayah, na aneuk peuet droe, na ayôh dua droe daya. Nyang gak-gak. Nyang raya meukapai. Nyang ka jok bak rumoh nyan. Nyoe nyang dak jok dayah meunan-meunan meunoe, dai dong. Boleh teumoh dayah goyang. Watèe nyang main bola, jipak laki ureueng, laki ureueng keunong. Ya, nyan dak jok dayah. Nyang meunan-meunan meunoe, dayah, dayah, dayah. Nah, keudeh kalon, keudeh kalon. Aduh, kalon. Nyang dayah jadi. Nyang brôk-brôk kau dayah. Nyang gak-gak teuntara, nyang cantik-cantik perawat, nyang cocok, dayah, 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 dayah. Nyang meunoe, ha? Ro di babah. Kita nyoe bak teungku. Teungku hana jak mak lé, Mak. Hai, Mak, nyang ganteng-ganteng ayo dah. Boleh ayo. Oke, Mak. Kalau ada guna dari Glam. Nyoe Pak Geuchik, nyang hana tem lé ibu, mita ibu muda-muda. Nyang aneuk miet main-main kita. Oi, bukan main kita. Pindah deh. Meunan nyoe ka nyang ibu. Awak kah bukan main. Kena nasi kibang ibu. Lanjut ayu. Geutanyoe galak nyang pimpin-pimpin agama. Hai mak, lôn peugah haba, jangan ada, hai deungoe lôn peugah haba. Tapi karena lôn tari bacut, duduek lah inoe. Nyoe lôn peugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geukheun lé ureueng likot, lhèe boh lampu malam nyoe. Na bak ujong, bak ujong, na bak teungoh lampu lom. Ikheun lom lé ureueng likot, "Teungku, silau, silau, Teungku." Ayah, nyak jok udah ya. Paling kureueng, watèe maté droe sigoe, na kaum doa. Mak lakèe mak. Nyoe nyang tua-tua, 200. Bapak-bapak, 200. Ka mulai meunoe. Iwoe, aneuk hana agama. Umi manyang jijak sikula. Nyang idong, eh. Mak sakét lah. Aneuk ku mak, lôn na péng, mak. Mak, teungoh tak mubat. Kadang-kadang geukheun lé mak latih. Hai neuk, ilôn kon ubat nyang kupeureulèe. Hek mubat. Dokto hana peureulèe, rumah sakét hana peureulèe. Kamoe doa, kamoe doa, kamoe Ya, betul. Nyoe iwoe aneuk dayah, ngajak kru iwoe. Lagèe, maka jih bèk ilèe neupeugah aneuk meunyoe lakoe. Meunyoe na meukawen ngon lakoe-lakoe lagèe teungku nyoe, teungku to nang Mak Riza. Nan Teungku Mak Riza. Meunyoe nyoe lakoe. Kok meungaku deh? Ada ke? Abang, lôn hai teuh deungoe puna. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyoe lagèe nyoe lakoe awak dah. Abang lah dia deungoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam nyoe malam Jumat. Tinggal aja mau dengar. Sampai ngon teuntara hana agama. Ngon teuntara hana beuet, lakèe bang. Abang, adik tak bisa tidur. Tidur! Abang, merayap, merayap! Kamoe kawin ngon polisi. Polisi hana agama. Hana agama ke? Polisi hana jak beuet. Abang, adik tak bisa tidur. Meunyoe meurumpok lakoe geuchik, awak na. Lakoe di geuchik. Pak, lôn até deungoe na. Ka jeuet tapeugah kaum teulampai gampông dah keunoe. Péng lam saboh semester itu di Lubnan. Ayo, ayo, Pulang na aneuk di bak dayah. Nyang bai woe. Kemah, mak cukup bahagia. Mak, ku sakét, Mak. Hana, Mak, hana, Mak, badan. Nyang jaroe hana, hana, hana. Nyoe bereh. Nyoe. Mak, geupeugah lé gurèe lôn, Mak, kan, meunyoe geuyue baca ayat kursi, Mak, kan, geuyue baca Yasin, geuyue lam ié, geuyue bi keu mak, nyoe doa aneuk mak mustajabah, neuk ka baca. Yo. Mak, kuba bak rumoh sakét, bèk. Neuk, bèk kaba bak rumoh sakét. Neuk ka mak ureueng syik tanyoe watèe keuneuk meuninggai. Meunyoe ka geukheun meunoe, mak, neuk kasut dari jaroe ipoh nyan neuk. Nyan meunyoe ka geuyue sot jaroe ipoh Teungku, neuk patéh. Nyan tanda-tanda karab meuninggai. Hai neuk, ka puwoe keudéh u rumoh lôn neuk. Pernah geupeugah meunan? Ka puwoe keudéh u rumoh lôn. Mak, tawoe rumoh lôn, bèk, ka puwoe rumoh droe keudéh. Nyan karab meuninggai. Tapi bèk neupeugah. Bèk teuh bang peugah, hai nyoe ka sôk deh, jaroe ipoh, neukheun karab meuninggai. Nah, nyan maté geupoh mak deuh. Nyan tanda-tanda lôn peugah. Nyan mak, aneuk nyan nyoe peudeuh beutôi. Imak tanyoe, hai. Di sampéng ureueng sakét, di sampéng ureueng nyang teungoh na doa, di sampéng ureueng nyang teungoh sakratul maut, han geubi peugah-peugah keu gobnyan. Pakon teukli geupeugah haba han jeuet lé, kareuna ka itamong patah kalam. Watèe ka patah kalam, haba han jeuet lé geupeugah, teukli teuk. Kiban cit tameudoa keu ureueng nyan. Nah, man teungku lôn hana kudoa, baroesa hana kupeugah ureueng meuninggai, hana kudoa ka meuninggai, bukalon huköm mani roh ku. Mak, meunyoe kalon ureueng meuninggai bak lhèe boh teumpat. Ngieng. Nyang peurtama, inoe geumat. Nah, meunyoe hana lé inoe, ka abéh. Teungku, inoe meunyoe ureueng tuha, inoe mak. Nyang keudua, Bukti aneuk mata. Ureueng meunyoe mantong udép na cahya aneuk mata, cahya mata. Meunyoe ureueng ka meuninggai ka gadôh cahya. Ya, manakala tanyoe meunyoe ureueng mantong, mata bukti mata, na gamba tanyoe bak mata nyan, nyang mantong udép. Hana patéh tinggai saboh jineuteh lakoe droe. Jineuteh. Oh. Bala maté lakoe kèe. Ya, cahya mata. Nyang keulhèe, nyoe nyang paleng mudah. Nyoe keunoe. Meunyoe geuéh ureueng sakét. Neutet-tet layu, neutet-tet layu. Na lom hana. Neuculok jaroe. Meunyoe lewat mantong jaroe, mantong udép. Meunyoe hana lewat lé jaroe, nyan ureueng ka meuninggai. Pakon? Meunyoe tanyoe ka meuninggai, ka kreueh tuleueng nyoe, maka ka meuninggai. Hana patéh, tinggai saboh jitéh nyoe. As-salatu khairum minan naum. Abah. Abah. Hana jaga-jaga hati. Cok jaroe culok keunoe. Bang, culok keunoe. Hai, pura-pura jaroe keunoe. Kau pun kalau ka maté pukul. Kahé bugo-bugo. Man, teungku jeuet tapugoe ureueng agam. Jeuet, sopan. Ureueng agam hana payah sopan that pugoe ureueng inong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dek, dek, dek. Udah, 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 yuk. Oi. Udah, coba, coba. Hana seumayang kan lôn desya. Meunyoe ureueng agam jeuet, jeuet. Meunyoe ureueng inong pugoe ureueng agam nyoe. Abang. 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 Ka, ya? Beudôh. Nyang minah. Nyang minah laju. Kadang-kadang hana desya ureueng hana seumayang. Mam ho daya ni. Jak u likot, jak pèp-pèp lamang ni. Ting, ting, ting. Ting, ting, ting. Ha, jaga tu. Teupeu musoh kuat. Teukeujot lakoe droe, "Dek, kon na asèe, Dek?" "Oh, Abang, na bui lam kama." Nyan, nyan, nyan. Tapi dah, bui. Tapeumusoh su asèe, hana jaga lagi. Peumusoh su bui. "Dek, kok na bui, Dek?" "Na ngon." Nyan lakèe mak, tapi bèk peugah meunan maté kèe mak. Mak ayah sekalian nyang peumulia dak. Hai mak, ikan nyoe seumayang beuna. Abang, seumayang. Mak, seumayang. Ingat-ingat seumayang. Ingat udép ureueng keunan hana, hana jeulaih. Oke, Pak. Tapi meunyoe na seumayang, nyoe lôn peugah saboh kisah. Jeuet beu teuma. Wah, jeuet, goh hé lôn peugah awai. Nyoe kak nyoe seumangat dan. Here kak nyoe. Dari phon geusyik peugah haba nyan. Nyan cocok nyan tabeuet keu jurkam. Juru kampanye, "Beutôi, beutôi!" Nyang nyoe teuh prang Belanda, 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 payah plueng. Ka, nyoe mak, geucok sidroe ureueng di malaikat geuhue, geuhue. Geuhue keuneuk tiek lam apui neuraka. Geuklik ureueng nyan. "Ya Allah, tulông lôn. Seumayang lôn, tulông lôn. Puasa lôn, tulông lôn." Geuhue. "Oh, haji lôn, tulông lôn." Nyang na jak-jak haji. "Oh, umrah lôn, tulông." Nyang na jak-jak umrah. "Oh, seudeukah lôn, tulông lôn. Molot, molot." Geukheun malaikat, "Dua boh manok khanduri lagèe tulông." Dua boh manok khanduri lagèe tulông. Keucuali na boh manok 100 boh jih lagèe tulông. "Puasa tulông lôn." Paih trok bak lubang neuraka nyan, watèe geuneuk tiek lam lubang neuraka, geusambot di ureueng nyang sôk bajèe putéh, sah. Geutanyong di ureueng nyan, "Soe gata pakon teulat that tatulông lôn?" Geukheun di nyang sôk bajèe putéh nyan, "Lôn solat gata. Ma pakon teulat that tajak bak lôn? Kareuna gata pih jameun, watèe lôn hôi untuk trok bak lôn jak seumayang, gata pih teulat tajak bak lôn. Maka uroe nyoe lôn teulat lôn jak bak gata." Ma, bèk ilèe tapeugah ureueng na seumayang, ureueng na seumayang, tapi kemudian lalè lam seumayang. Teumasok geutafsirkan lé ahli hadis, geutafsirkan lé ahli tafsir, toh ureueng lalè, teumasok watèe geubaca Fatihah, gobnyan hana teuingat keupada Fatihah, teuingat keupada yang laén. Nyan teumasok ureueng lalè. Teumasok ureueng lalè mak geupeugah, watèe deungoe seumayang, meukalon-kalon. Geutak bak keu keuchik. Cicak, meucewek geuteupue. Kalon, makai tanyoe geupeugah Nabi seumayang, han geubi seumayang lagèe pancuri. Kiban pancuri seumayang, Teungku, beu teuk mak. Teungku, Pak Keuchik, sini dulu. Pak Keuchik sibuk dah, anak ku beh. Perintah pancuri langsung. Kayak nak pancuri nan. Ha? Bendahara bagaimana? Di Pak Geuchik ya gadôh bendahara. Nya, nya kalau patéh. Nyoe Geuchik jujur. Maka karena péng amat bendahara ada. Tanda ju Geuchik hana jujur, nyang geumat péng keudroe, nyan hana jujur. Nyang mantong bendahara mat péng. Geuchik droeneuh is the best. Nan Armani, lagèe na merek bajèe. Ini Armani. Ka, mak. Teungku, ilôn Teungku kiban cara nak khusyuk seumayang Teungku. Nyang pertama, mak, beumuphom nyang tabaca. Lagèe tanyoe nonton sinetron, filem India. Meunyoe ipeugah haba India, na khusyuk teuh? Hana teupeu putra, tapi meunyoe ipeugah haba bahasa Indonesia, Mithun Chakraborty. Aku menangis sebulan kegelapan. Jadi na khusyuk. Baca Fatihah, bak até ikut Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bak até. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah seluruh sekalian alam. Bak até berikut. Yang pertama. Yang kedua, Teungku, watèe tabaca, peue mantong bak babah tanyoe, beudeuh tadeungoe bak geulinyueng tanyoe. Nyang Neuteuh layu, neuteuh layu, sakét utak nyang keuchik. Di rumoh sidroe. Tapi nyang leubeh raya-raya that, meunyoe tajak jamaah kadang-kadang ubé-ubé raya. Allah. Allah. Tanyoe sampéng. Bang Bukhari, Pak. Di bèe abah bèe jando. Mak, khusyuk. Nyang terakhir, putra meunyoe peureulèe khusyuk. Takalon bak teumpat sujud. Nyang idéh bak sujud, idéh takalon. Ha, takalon idéh. Maka tanyoe nak bèk gadôh khusyuk gob, ureueng agam jak u meuseujid bèk sôk bajèe-bajèe peulét-peulét that, bèk meugamba-gamba bajèe. Nyoe ureueng agam geusôk bajèe likot gamba tengkorak. Geudong saphôn, likot idang aneuk muda, wah, mi tengkorak. Oh. Atau sôk bajèe peulét that, gadôh lagèe baca nyang keudroe. Hana baca Fatihah. Ureueng inong jak u meunasah, u meuseujid, bèk neusôk mukena-mukena nyang meugamba. Ulôn gamba bungong-bungong nyan. Hék ureueng nyan ikot kalon. Nyoe ho ku. Nyoe bungong jih ho. Nyan trok keunan. Dan nyang keudua, watèe geutanyoe jak makan Nabi geuyue beusiwak. Tanyoe meunyoe hana siwak, sikat igoe. Bèk sampai habéh tapajoh boh jengkol. Geuyue manoe, geuyue beusuci, nak suci, bèk sampai bèe tungki, bèe angèe, bèe geuti. Jangan sebut Allah. Boleh sampai. Meninggai dia dah. Trok keunan dia ada jaga. Mak, nyoe aneuk peugah haba dulu. Jeuet, abang bèk dua seumayang, kakak bèk dua seumayang, tanyoe meunandum bèk dua seumayang. Nyang laén, mak, geupeugah di Allah, "Awwalu ma yuhasabu ghadan yaumal qiyamah as-shalah." Amalan nyang peurtama geuhisab di Allah teungoh uroe akhirat adalah amalan salat. Meunyoe ka gèt seumayang, gèt dumpeue. Meunyoe hana gèt seumayang, hana gèt dumpeue. Ayah mak sekalian nyang dimuliakan Allah, tapakèk 5 minit tanyoe untuk baca doa, nak paih 2 jeuem siteungoh tapeugah haba. Mak, na nyang na ié sajan? Na ié sajan? Na ié buka ié. Buka ié. Nyang na ié buka ié. Ié aqua buet jih buka ié. Mak, ulôn tuan baca doa neukheun amin. Nyang keudua. Eunteuk watèe tameuseulaweuet, ha? Nyoe seulaweuet tanyoe eunteuk akan trok lam ié nyoe. Insya Allah jeuet keu ubat. Empat ié lôn na dua boh. Meunyoe peureulèe ié untuk nyang sakét-sakét rumoh cok. Yue kheun seulaweuet hai geuh trok, yue peujeuet keu ureueng nyan. Insya Allah puléh. Teungku lôn na aneuk bak dayah, hai tem buet lé bak dayah. Keu that até, peujeuet. Mak, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmah." Al-Quran itu dua. Yang pertama obat, yang kedua rahmat. Al-Quran dua, obat pertama, rahmat kedua. Maka meunyoe tabaca ayat Al-Quran lam ié, insya Allah tapeujeuet, insya Allah puléh. Beuyakin. Dah siap? Belum. Bèk le that. Nah.